minute to go now. There's a bit of separation around for the players. Kixan to be traded. And looks, he might find the timing here, but he pulls it a little bit surely. Now they know where both of these remaining two players are on Astralis. The double doors opened. They're going to have to play a little bit of overlook on this bomb now. Smoke goes on as well. Stare can come up with something at the moment. The answer is no. From Peephole at the moment, Tessus gets taken down. The 1 versus 1. Up on the bomb. Run out bullets. Sidearm pulled through the door. Can't get it done. Monacy will grab the defuse alongside that 3K for Falcons. Well, it's early stages. They'll take the lead. They'll win anyway. So saving a bit of face there for them. Yeah, definitely some moments in that round where it felt as though they could be forced back. Hooks doing a decent job, but just couldn't get it finished from the doors. And so timeout coming out early on just to sort things out. But I mean, if you're at I guess the position right now of Falcons, you're feeling confident. You've taken a few losses in give away things are looking nice. Likely buy into this round. They got the bomb plant down. Preparing for a full buy round potential coming out of Astralis' camp. But just some early smoke lineups coming out. Get those smokes down outside. Come on, the boss is like give him a power. Well, we got there, we go to go do the pier. Get kind of mellow, now can I long mellow? We take a give with it. We've managed him up with many legend person. Now can I long for device. My life is on the 60 already. A blow up on the smoke for Nico. Can't really confirm anything. It's all to device. What is confirmed though is Monacy for the opener. He's on quite a tear already, isn't he? The informed player. Right there. Right now. A little bit too early breaking that glass, unfortunately. Astralis after their timeout is not looking too crash hot, is it? Unless we can see something special come back from Device and from Hooksy. The bomb down this B site needs to get planted, but there's no assistance in utility at the moment for them either. Need the individual brilliance, you would assume, to come up with something here, and that one is not good for the start or for the finale either for Astralis. 4 alive, an upgrade of a rifle, 4 kicks out as well. And it's not how you want things to go on this T side. Now you definitely want to do more damage if you're Astralis. You probably want to take at least maybe 2 guns out of the economy. At least buy a little bit more weapons and keeping that economy low. The fact that they kept 4 alive there is really good. Stabilizes things for them. They've got money now to spend a little bit more on utility. If you're Astralis right now, you're kind of emptying the tanks a little bit. Particularly if you're Device, really trying to get as much as possible out of this round. Also trying to keep the pressure applied to the economy of Falcons. Back towards the Elders line at the moment. You want to try and go for a wall of smokes. That'll be all the utility that you bring into this round. Dawn by the wayside. The scout will get a good tag on towards Monacy, but it does bring in the full focus of the Falcons towards this outer red location as well. And now you can start to get some damage on in. And Nico good for the double. And looking a little bit hungry for more as well. We'll get put to rest by Abby. So equalize 3-3. CD Moto 9 Low over 10, you'll be 1.5 over 21.5. Style Tessus. See ready, you are all you now. They wish to take it, but they're just CD out the way, down in the loadout.
And taking their time, they don't want to overextend themselves. They don't want to rush into things early on. They're going to double back to this top side, hoping that they've done enough to force that rotation. Looks as though Falcons will be looking back up at round. So this will work out. Yeah, we get that bomb plant. Nicely, but it's actually now some heads up. That is going to take control of T lobby. Monacy was tagged up a little bit earlier by that scout. Now Australis equipping themselves with some big weaponry as well. The off vent right now. Goal champion man one of the three easy over. Monacy a little bit too far. It's a bit of an upset. He's beginning to the Falcons. They would have felt comfortable going into that. He was on the edge for Australis, but managed to bring that one off quite nicely. Pretty alive at the end. ပြီးကန်တရားနဲ့ပြီးတာ Facebook post လာမယ်အဲ့ဒါကန်တရားနဲ့ပြီးတာ Facebook မှာ giveaway ticket တွေထပ်လာဘယ်လိုမြတ်ဘာမှမလုပ်ကြတာလဲသူလေ working that retake, but both trying to filter out. အဲ့ဒါရတယ်ဒီမှာတော့ဟိုပြောတာဖက်ကွန်ပြောတာစောဘောပါ You are the fish inside. ဖက်ကွန်ဖန်နေရှိသေးလားဒါလည်းဘေးနဲ့ကတ်ထားတော့ Australia လာပြီ So the faster approach now. အဲ့ဒါလည်းမရဘူးအဲ့ဒါလည်းမဟုတ်နဲ့ရှော့ပေးလိုက်ပြီရပြီကစ်ဆောင်ပြစ်ခွဲလိုက်ပြီမနေ့ကစုံတက်ဟမ်တည်ထဲတာတက်လို့မနေ့ကဘာညာလှည့်ပြစ်သွား separate ကိုတွန့်လေးကိုလာပြစ်သွားဟုတ်ကဲ့ပဲထက်လွှဲတာမှန်ပြီအလူတွေမအောင်လေအဲ့လူတွေမအောင်ပါအဲ့ဒီ Many times down through. ဒီဘေးဝေး This could be a relatively ကျုပ်ကကြည့်နေတယ်ကျတော့ဘာကောလို့ဟုတ်မယ်ဟာမတို့ဘာခိုင်းလဲဘလို့လဲမတို့ barrage as well when that squeaky door blows ဟုတ် open. ပါမလားဟာဟုတ်ကြီးအစီ Trying to get down that vent. စီစီဒီထဲပါမယ်ရိုင်းတော့တိတ်ရှိကြီးသိမဖြစ်ဘူး problem ဝင်ဆိုင်ထဲမှာကန်ရီဘယ်တက်တော့ပြုတ်ခွဲဒီကိုဘာလို့ကြောင်ပြောင်းနေတဲ့အချိန်မှာ Monacy ကိုကြောက်ဆိုကြဖတ်ပြီးဆရာဘာမှမဟုတ်ဘူးစီဒီမှာဆော့ပြီးတော့ Australia ဆိုရှုံးနေတာတဲ့ semi final ဖလားကိုရီတွက်နော်နဲ့ကြည့်တာ risk anything, do ဘေဘီဟုတ်သေးလားဘေဘီဟုတ်ပါပါဟုတ်ကဲ့လို့ပြောပဲလား They were in a position before where their money was quite ဘေဘီ good. ကတည်းကပါဩအစားတွေကဒီတဲ့ From Australis is ဒီကဖုန်းထဲမှာအပီတော့မရှိဘူးဝက်လက် that down. ဘုံမန်နေပါလေဒီမဲ့မရစိတ်သားလေးတခုလေတွေ့ဟုတ်တာကြီးဒီကဂုံဆွေးဟာဘုံနဲ့တွေ့ရှုပ်ကုန်တာအဲ့ဒါအကုန်လုံးကဘုံနဲ့တွေ့ရှုပ်ကုန်မယ်အကုန်လုံးရှုံးကုန်တာကျောက်ချီပြီးကဝေးဖက်ကိုသိရလာ I mean, as soon as they get that pick two on the တော့ top ဖိုင် side, စိတ်မဆိုးနဲ့နော်ဒါကျွန်တော်ကသာတလေးတော့လို့ထည့်တယ် outside with ဘာလို့ that ကျဲ wall နေ of ဟာရ smokes. ဝလက်ပေါ့စားဟုတ်တယ်ဒါကျောက်ဆယ်ပဲပြန်လိုက်တော့ဒီဆိုဆိုအောင်မြေအဲ့ဒါပြောပြတာအောင်မြေကိုနင်းပြီးတော့ထည့်တာဟိုအခုစောနေမှာတင်းနေအောင်မြေကိုရင်နင်းတာဒီကောင်လေးကမခက်အောင်နော် Australia ညို့မပန်းအောင်နော် respect တော့ပေးနေတယ် respect မပေးဘူးဆိုတာအဲ့ဒါရှုံးတယ်အဓိကစားပြတ်နိုင်သွားပြီပြတ်နိုင်သွားပြီလားတို့ဒီဘိုးပြတ်နိုင်သွားပြီ let's go ဘုံတော့ grand final ဒိုးပြီဒီမှာ fair ကုန်ထည့်နေပြီ In fact, only having one little grand final ရောက်လာတဲ့ iPhone 70 Pro Max ပဲ မဟုတ်ပါဘူးဗျာ တက်နေချင်တယ်ကတော့ပွဲလေမှာတက်တဲ့အဲ့ဒါ But it ပုံတက် does တော့ feel a little bit different compared to when you know had your big win, for example, over at Bucharest too long ago. No Monacy in that one. ဘယ်ကအတေမောရှိုးရနေ Magic as well. We're here in the interview. He was on the Asian Falcons, Mirror but le point nowအောင်မြေပဲ switched လား over လေ towards Australis. There will be these little အပွဲကျတော့သာစားပြီ utilities စား and ပြီ may be able to ဒီက remember and ကိုရောက်လာ translate ပြောင်း over ဝင် to တယ် the အဲ့ဒါ Australis team. ကိုရှိရောက်လာ baby ကိုတွေပါပြောင်းဝက်ပပဝက်နေတာတိတ်ထဲတာနော်တီဆိုင်နော်ဒါ CD Vantage ရတဲ့ match ကိုတီဆိုင်ဆော့ပြတယ်ဒီဘလို grade အစင်းတဲ့မယ်ဟာကြိုက်ပါဒီကိုတွေပဲတဲတွင်းစင်တော့မှာနေမှာတဲတွင်းစင်တော့ပြ If you feel you're hard done by, you've got your chance at your redemption. ရပါပြီစေးပဲ Again, ရတော့အဲ့ဒါတ control this time they're ဒီ going to ရုပ် cross ပြ on တယ်လွဲ through. ကျနောက်ဆုံးတော့ကြည်တယ်ဟုတ်လား Sprung upon. Okay Magic စင်ဒီကိုတော့ရပါဒီမှာ4-5ဆိုတဲ့အနေထား Monacy အနေနဲ့တော့ထောက်ထားရဆိုမှဒီမှာကျွန်တော်လေးလာပြတာတော်လေးလာပြတော့ကျွန်တော်မခံသားနိုင်ဘူးတော့ထုတ်ပြလိုက်တယ်ရပြီဒီမှာတက်နေမှန်းတော့သိတယ် Kitchen နေနဲ့ရပြီနဲ့တော့ရှိမှာ Kitchen တော့ဆွဲနေဆိုပေမဲ့ရပြီမြင်လာတဲ့တဲတော့ပြစ်ခွဲလိုက်တယ်နောက်မှတော့တကောင်ထပ်ပြီးတစ်ပတ်ပတ်လာဆိုတဲ့အနေထားမှာကျွန်တော်စမှုလုံးအုပ်လိုက်တာဖြစ်တဲ့ဘာမှတော့မမြင်အောင်ပြတ်တာတွေပဲမြင်နေတက်ဆက်စီနေတော့ Timing Fan ကိုကြိုးစားရဆိုမှ Hook C နောက်ကို Molly တလုံးထက်ကျဲတယ်တက်ဆက်မီးလောက်ပြီးတိတ်ဆုံးသွားဆယ်ရလက်ချက်နဲ့ divide နေတယ် Okay ကြောက်တဲ့လက်ချက်တိတ်သွားပြီသူပြီး4ဆိုတဲ့အနေထားတွေ Australia နေတယ်တီဆိုင်မှာဖဲကိုခလေးလေးရိုက်တယ်လို့ရိုက်နေတာ 2 versus 4. ဒါဆိုတော့ကောင်တန်းကြည့်ရတာဟုတ်လား Monacy and not a lot of utility. ဟုတ်တယ်ပေါ့ပါ
It just feels extremely 我记得都是那时候我们那车都是的的哈，少波。那就生意都唔知呢，ဒီမှာ high 都會知啦，攞運နိုင်啦ကို，မောင်းနဲ့打攞運နိုင်啦喎。因為正6ပွဲရဟာ6ပွဲတယ်6ပွဲရဝေးပြတ်မှာလားခု4 round နော် Not a fun fight to try and take. Obviously going 50ပေါက်တယ်ဖားနေဆိုမှလက်တွေတက်လာကြတာမလားဟုတ်တယ်ပေါက်နေဟိုဘာနဲ့ train ပြီးသွားအကြည့်ကလေးသားချင်နေတာစော်သေးပေါက်သွားလို့ခဲ့ပြီဟိုမဝဲလျှော်တာလားမဝဲလျှော်မဝဲလျှော်ကြီးစားတာဒါကြောင့် network ရမရှိတော့စိတ်ထားတဲ့ Monacy နဲ့ Chaos ကပဲ game ပါတော့ဖြစ်ပြီး Monacy off နဲ့တော့ RAM တွေ aggressive တာတွေ outside လာပြီးကြည့်တာတွေမျိုးတော့လှုပ်တော့တယ်တော့ဒါကလေ channel rifler တွေကတော့ရှူရှောင်းပါလေဘာနဲ့ရေးကြကြဒီကျုံရက်တော့ဝက်လက်3လေးဟာ73လေးရပါ73လုံးပေါ့ဟောကြက်တော်ကြီးရပြရတယ် vitality တွေဝိုက်ထဲမှာတော့အကုန်လုံးတက်ကဘယ်သူရသွားတယ်ဘူးမှဟိုမဖြစ်သေးဘူးမှန်းလို့ရသေးတယ်ဒါပေမဲ့ဟိုကခုနတကောက်2ခါတော့မှန်းလို့မရခုနမှန်းနေတယ်သိပြီးသွားပြီမှန်းလို့ရတယ်နောက်ဆုံးကနဲ့နှလုံးကိုယ့်ရဲ့ wave ပေးတဲ့မှာရှိရပတ်စံမကြက်ဖဲလို့မှန်းမိုင်းနဲ့နေအောင်လည်းကုန်းပြီးကိုမကုန်းသွားတယ်ဝလက်ဆိုင်တော့ research ကြည့်ကြမလို့တန်ထွက်နေတယ်ကြက်ထားတယ်ရုံးလာဆုံးမှာကိုဒီဘက်နိုင်တော့ပြင်ရတယ်ကြက်ကြည့်ဦးကြမှာဘာတွေကလုံးဝဆိုပြကြတာကြီးနော်တိတ်ထဲတာအမေးနေအောင်မခန့်လားခန့်တာဝင်သိဟမ်ဒီနေ့မှာ pistol လေး3လက်ဖြစ်သွားပြီးတော့ omni rifle တစ်လက်စီပဲကျန်တယ် falcon နေနဲ့ကတော့ australis ရဲ့တကယ် legendary new map မှာတော့ရှုပ်ချက်ခတ်နေမနေ့ကလို့ separate ကိုဘာညာစော့တယ်လို့မလားမရဘူးဆိုလေဟိုတော့ဆယ်လူရာမွားတယ်ဟိုတော့ဟိုပါလေ01ကွာ01ပါမကွာပါသေးကွာကျော်တော့ဆုံးနှလုံးတယ်သက်တော့ခုနမမရတော့ဗျာကျေးရနိုင်တယ်ဒီမှာကိုရောယူပြတယ်မှားတယ် with Manesi bring him the team business ဒီဘက်ကန်ကကိုလက်လို့ချက်ပြောကိုလက်ဆက်တော့တယ်ဟိုလက်ဒီတလေးဆက်တက်ပြီးတော့ဝင်လာဆိုင်ထဲမှာဘော်ရာမိုလီနဲ့ကန်နေကျဲပြဲနေ magic တကောင်ထွက်ရမယ် kitchen တော့ရပြီးတော့ trader P250 ကောင်လေးကိုတော့မဆုံးတဲ့ hook စီကြောက်စစ်ကဲမထည့်ရတယ် rifle လာအော့ဘောတေးဝိုင်းဆိုတော့နောက်မှတေးခဲ့တဲ့ဘဲကိုပဲ device စီနဲ့ကိုလို့ဖက်မှန်းခဲ့လိုက်တော့ဆုံးသက်ပေးလိုက်ပြီးတော့ Australis နေနဲ့ fair ကိုရိုက်ပြီး steam ကိုဒိုးတာဗျာ yes sir ချင်းပါ I am ချန်တူရဲ့ champion နော်ဟုတ်လားအဲ့ကြည့်တာပြန်နှုတ်ပြတ်ထားတယ်သူနိုင် over ရပြီဟာနေသေးတယ်ဒီနေ့ဟာရမယ်ဟောလေသူကကျင်းနေစားပေးတယ်ဒီကျူကနေပြတယ်လေဒီကျူကပြတယ် that's exactly ဒီကျူ SpeXtres game နေတုံနေတယ် easy ရပုံတူ just back to early pushing trying to minimize his spawn Yabby ဟိုဒေးကနေနေရOkay Texas နေရပြီကျွန်တော်တကောင်တော့စိုက်ပြီးတော့ CD နဲ့စတကောင်တော့ဖွင့်လိုက်စိုက်ထဲမှာ3ကောင်နေစိုက်ထဲကအမြဲတမ်းမိုးလီလာ Magic ကတ်တိုးလေးခိုးပြီးတော့ Vance ကိုဆင်းသွားတယ်လူတကောင်ပေးလိုက်ရဆိုပေမဲ့ Magic အောက်ကိုရောက်သွား information လုံးဝပျောက်နေတာဒါပေမဲ့တခုတော့ရှိတယ် Texas နေကတော့အဲ့ RAM ကနေပြီးတော့ B ဘက်ကိုပြန်တော့လာကြည့်နေသေးတယ်ဗျချက်ရက်တွေတော့ကြာတယ်မောင်ပြီးသေးဘူးလို့ CPU တက်ဟာတိတက်ပါနိုင်တိတက်ပါတော့ဆောင်တော့ပုတ်တယ်ဟဲ့ဟုတ်တယ်အဲ့ဆို Brian era ဖြစ်နေပြီဟုတ်တယ်ပြောတော့ more ပို့ရှုံးတော့ရှစ်စားနေအရှိကြီးဆိုရှင်းပြအောင်နော်ရှင်းနေပွဲနေဟိုင်းနေလို့ဘယ်ကောင်လူတီဆိုင်ရောက်မပြမှာလဲ City မှာတော့မနိုင်တီဆိုင်ဘလူးနိုင်မှာလဲ Australia City စော့ပြမယ် Magic just some time မနစီနဲ့ off နဲ့တော့ aggressive ပြောရမယ်ပေါ့နော်ဒါ off and ကြီးထောက်ထားရဖြစ်ပြီ left side ကိုလမ်းလျှောက်လာပြီးမယ်ဆိုမနစီတကောင်တော့တေချာပေါ့ရလောက်တယ်အဲမနစီကို harass လုပ်မယ်ဆိုရင် Chaos ကပဲရှိတာဖြစ်ပြီ RAM ကိုလာတဲ့ Australia စီရွေးချယ်မှုတော့နည်းနည်းပြဿနာတော့တက်တယ်ဘာလို့ဆိုတော့အောက်က magic ရောက်နေလို့ RAM ကိုလာတာဗျ Chaos ကနဲ့မနစီပေါင်း device နေနဲ့မနစီကိုပြစ်ခွဲလိုက်ပြီးတိုက် go တိုက်ရဲ့ show ပါပဲမလဲရတယ် go မနစီကိုထိတ်လိုက်ရပြီMagic ရှိနေတာအဓိကတော့ Magic ကိုပေးသွားလိုက်တာဖြစ်ပြီးတော့ Magic ရောက်နေရဆိုတဲ့အနေထားကြောင့် RAM ကိုလာမယ်ဆိုတော့ဟိုကောင်ကပိုတိသွားတယ်Magic ရတကယ်တော့သူ့ကိုသူမရောက်တော့ဘူးထင်တာသူ့ကို information border တွေမရတော့ထင်သူကတကယ်တော့ရောက်သွားပြီဟိုကောင်နဲ့ RAM ကိုအောက်ကကောင်နဲ့ push နေတာကိစ္စမရှိဘူးစိပဲမသိဘူးထိုက်တာနော်ဘာပါနေမှာ button ဖွင့်ပေးတယ် button ပါ against Manesi လို့မရှိဘူးဦးစင်းဟောဒီကဘလားလာနေတယ်စိပဲ Manesi ကဟို go grad နော်Manesi က go grad ကိုသိလားကိုgrad ပဲကိုဘယ်လိုတဲနေရတယ်အကောင်တွေကစိနေကကြက်ထားတာပါ Australia still hold that lead မအောင်လေဟာခွေးပြတ်မယ်ကျမစောင်းနေဟုတ်တယ်
ဝင်းကြီးပြပုံမှာဖြစ်စီပဲစီပဲဒီကတသားပြတိပါတော့ But they do get that wall of smokes down, so ဒီမှာတော့ referee နဲ့ပဲ off တော့မဝေးလာဘူး Australia ရဲ့ referee ပဲယူလာလိုက်တယ်ဆိုတော့ဒီဘက်ကတော့ Monesi off နဲ့တော့ never range ကို live ထိန်းနေတယ် outside smoke တွေတောက်လျှောက်ကြတယ်မှာ Nico တော့နေတော့ကင်ထားလိုက်ရပြီးတော့ smoke disable ဘာညာနဲ့ကြည့်ချင်တယ် Monesi နေနဲ့ off နဲ့တော့ range ကိုလမ်းထောက်တယ်ပေါ်လာလိမ့်မလားပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လမ်းလျှောက်တိုးနေဘော်ရာကောင်တော့ရှိနေသေးတယ်ဗျာဒါပေမဲ့ smoke ထဲမှာ gap ဖြစ်ပြီးတော့လာပြီးတော့ Nico စားမှကြာ Nico လည်းခိုးပြီးကြည်လဲနေတယ်လမ်းပစ်တာဟုတ်စီမသေးဝကန်ကောင်တန်ချောင်းကြီးဦးစီနဲ့ C4 နဲ့ဆက်ဖြတ်လို့တော့မရတော့ Nico smoke လည်းမရှိရဖြစ်တော့ကျွန်တော် mini က Nico ကြောင့်ပြဿနာရှိနေတယ် Monesi နေချက် run ကိုတိုးသွားစမတလုံးအုပ်ပြီးတော့မနစီကအရှင်းတော့ကစားနေသေးတယ် kitchen နေတော့ stay ရောက်နေတော့သဘောတော့မပေါက်ဘူးဆိုတော့ user တွေသုံးတယ်ဒါပေမဲ့ kitchen လက်ချက်တော့တေးဆုံးသွားတယ်ကိစ္စသိမရှိ device တွေ live ရောက်မိုလီသုံးပြီးတော့ white နဲ့ texas ကိုပြတ်ခွဲလိုက်ပြီးတော့4 4ဆိုတဲ့နေထားတော့ Kyosuke နေနေတော့ဆိုင်ရော oh my god တိုင်းမလွဲသွားပြီကြပြီနဲ့ Kyosuke oh my god ရှော့ပြီဗော like တော်သေးရပြီတန်းတော့ trade လိုက်သေးလို့စီဖို့သမားတော့မသေးဝအောင်ဆိုပေမဲ့လေဒီမှာ rank control တော့ရဝိုက်ပြ magic စင်ရော aim ကတောက်ချောက်ရောက်နေပြီ heaven နဲ့ Monesi တော့တော့ Monesi က outside လည်းကြည့်တယ် inside လည်း land တော့ကြည့်ပေးနေတယ်တကားဖွင့်မယ် Nico လှမ်းပြကိုကြိုးစားတယ်ဆိုတော့ Nico ရပ်ပြီး tap လေးနဲ့တော့ရလိုက်တယ် 2v3 ဆိုတဲ့နေထားမှာ magic ရောက်တယ် information သိတော့ Monesi magic လို့စောတယ် magic သူကတကယ်တော့သူ့ information မသိတော့တယ်ဟိုကောင်လေးကလည်းသိနေတယ်ကောင်ဟာပေးနေဖြစ်ဒီစားတော့တိတ်မရှိနောက်ဆုံးကြံခဲ့ hook C4 တော့ plan ပြီးတော့ဒီကောင်မကြိုးစားဖို့လုပ်နေတယ် Nico ရာဖွင့်ပြီးဆုံးသက်ပြီးလိုက်ဒီကောင်လေ plan မဲ့ဟာနှိတ်ခွဲနေတယ်ဒီမှာတော့ကလေးတွေမြင်မအောင်လို့လေအခုယူလွန်ကောင်းလားစပရစ်ဒွန်ရှိရတယ်ကျတဲ့သုံးမှာကောက်ချိုးပြေလို့လေအဲ့ဒါလည်းဟုတ်တော့ဘူးဒီကကြာဝင်းကြောင် only ထည့်ပြီးကျင်းနေတယ်။ဦးကြောင်ထည့်တာ။ဦးကြောင်ပဲထည့်တာ။ it wasn't going to be easy to win from there. အဲ့လိုတိုင်းလေး easy တယ် I like the way that အဲ့ဒါဘိုးလိုချက်ပဲ after making some ဘိုးလို contact ချက် early တင်းရ on, ပြစုံနိုင် did try and continue to try and push for some ပြ info. စုံနိုင်မှာပြစုံလို့နိုင်တယ်မကျင်အိမ်ပို့စတာကုန်းလို့ချက် Did really make it quite difficult for တင်းတင်းလား Australians to kind ကို of ရ settle တင်းတင်း into ဆိုရင် the လက်တွဲ mid-to-late ခေါ်တာ round. ဘောပေါက်သွားလားလက်တွဲခေါ်ပြီးအိုးဒီကောင်လေးဒီထားရှိပါပြီစပွန်ဆာလေးမပြုတ်သွားတယ်ရှော့ပေးလိုက်တာ For Australia, ကြီးတွေကတော့ what ထဲ့ they တယ် need to အပေါက်သွားလို့ talk about ကြီးထားနေ where လို့ they go to from here. စောသေးလို့လေအော်ဖက်ကွန်က CD မှာနေပြီးတော့တီဘက်ကိုရှုံးနေရင်စောသေးလို့လေလား into the top side. စင်မရတော့ချိန် If they can just set the round up like တက် that ပြီတက်ပြီ before, bro ဝက် again, လက် CD they were စီ doing လာ a တယ် really good ဒီ job မှာ of Australia 9 round ရတယ်ဆိုတာ keeping ကျွန်တော်တို့အရင် tension 16 round တော့ outside, ဇိုးနေရလို့17 4လို့ and မျိုးပဲ maybe even sprinkling in a little bit of ramp presence as well, and then obviously 11 4 reloading and လို့မျိုး hitting ပဲ that top ဇိုးနေ side လို့ with Hooksy on ထက်တော့ point. ပိုတော့များသေးတယ် That was a ပြော recipe for success. နဲတော့ပြောတာမ The ဟုတ်လား question is though, Falcons, are they going to be expecting Not something doing like something. that? Not Are they doing going to that. actually up the ante Huh? themselves? Don't need to that. go Why? for a Out body there now. punch, Wow. which would really put CD နော် some pressure CD မှ back နော် onto စော့ပြမယ် Australis. အဲ့ဒါအေးလေးလို့ ဝိုး ဝိုးကမပေါ်လာတန်းစီတာ ဝိုးရကုန်ပြပြီ Bit of a stopping power from Australis. ကဲ10မိနစ်နဲ့25 seconds ဆိုရနေတာမှာ outside smoke တွေတော့ hook စီးရတဲ့ကောင်လေးတော့ကောင်းကောင်းလုပ်ပေးနေတယ် outside smoke တွေနှလုံးကြပြီနောက်ဆိုတော့နှလုံးထက်ကြလာတယ်ဒီကိုနေက minimum တော့ hold ထားရဆိုပေမဲ့ information ကတော့ outside မှာတန်နေတော့မကြောက် smoke တွေတော့ကြားရတယ်ဒါပေမဲ့ smoke တွေဈေးပဲတစ်ချက်ကြည့်ရလူမှမရှိသေးဘူးဒါပေမဲ့တကယ်တော့အဝေးရလာမှာပေါ့အနီးကနေပြီး video ထဲဝင်တာဗျ oh my god outside smoke တကယ်တော့ fake တက်တက်ကြီးပြီးဒီဘက်မှာ smoke တွေဈေးပေါ်နေပဲ stay hard magic ထက်တဲ့ kids တဲ့ဝင် side ထဲမှာ heavy monesi ပဲကျန်တော့ပြီ monesi တကောင်တော့ထပ်ပြီးရွိုင်းချင်ပေမဲ့လည်းမရတော့ Nico အသေးနဲ့ aggressive လာတယ်အကုန်လုံးသေဆုံးဝိုင်းနေပဲ၄ကောင် survive နေသူပဲခိုးလို့ဖြတ်မှန်းခဲ့လိုက်ကြိုက်လားတီးဆိုင်ကိုကြိုက်မကြိုက်နေပြောစောက်ဝဖယ်ကောင်မှာကွာကြက်ထားလို့ separate တော်တော်ကြီးညံ့သွားတယ်ပြေဆုံးလာတဲ့ပြေစတေကာလည်းမရောက်ပါ They ဘူး went ငယ် back လေး to တက် what မှာ was ဆို working, and that was the top side. အဲ့ဒါကြောင့်ပြောနေ All တယ် they were doing at the start of Put these on hard rounds on, huh? is drawing How long attention have you from been? the outside, pulling it away from the top side. ထည့်ပြမှာ And you can see that like ဖက်ကောင်ပေါ်လာတယ်ခုထဲမအောင်နဲ့နော် CD ရောက်အောင်စော့ပြမယ်ပို့ပြီးတော့ no idea these two teams outside စမှုနှလုံးဖိတ်တာတက်တက်ဖြစ်ပြီးမီနီယိုဝင်ဖို့တက်တက်ကိုဖိတ်လိုက်တာ and that just allows that collapse into top ကောင်းနေ side. outside လို့ထင်နေတဲ့အချိန်မှာမီနီယိုဝင်ရိုက်တာကြောက်စီ Australis have found 30စက္ကန့် some 30စက္ကန့်အကုန်မှ success. It's a bit different though, Monesi ပေါက်သွားလို့ just going to Monesi ကတော့ aggressive ပြီးတော့သူ့ရဲ့ performance လေးလာပြခြင်းပဲရပြီးတော့ entrance ကနေလုံးဝသွားတာမျိုးမလုပ်ပဲ passive hold ထားတယ် over ကောင်အဲ့လိုလုံးလေးရှိတာတော့သဘောတော့ပေါက်နေဆိုရနေတာတေးနဲ့တေးပေါ့ကိစ္စသိပ်မရှိဘူး lobby မှာတော့ရပြီး hold ပြီးတော့ outside control နဲ့ solve ကြိုးစားတယ် Monesi ဆက်တော့မလာဘူးဗျဘာလို့ဆိုတော့ possibility ကညာဘက်မှာလည်းရှိနိုင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်သူ့အနေနဲ့ close ကလာမယ်ဆိုတော့ပြစ်လို့ရ process အဲ့လိုချိန်လာ Nico smoke တဲ့ထောက်ချ span နေဆိုမှဟိုဘ secret ဒိုးနေကြပြီရပြီဒီလိုသုံးပြီးမှရပြီးလာမှာ Tantalizing at the moment, isn't it? Yabi. ဒီလိုသုံးမှလာတော့ရပြီစောက်သေးရတယ်အေးမသေးပါဘူးရပြီ still life ဆိုတော့ Texas ကရပြီစုံသက်ရှင်ပေမဲ့လည်း
Really, it's Kyosuke now that Khan needs to deliver. Mate, he's got two. That's at Kyosuke least double okay kill up to your keep warrior. things interesting. Don't know the output guy. There's Oh some no. softening around the For server full line. guy, A couple yeah, extra imagine members the as man hold on well. it. Matches are both He's better just yeah, trying to right find now. some Full freeze time right to get now. that bomb in towards one of these sites now. Well, that's going to make things difficult. Ah, yeah, I see. 6-7. But then it 20. Only be open what detail, man. 1v4 for ဒီတယောက်ဦးပြင်ပြပြလေးဟိုနှစ်ဆပေးတော့မလားရတီသားမှာမို့လို့သူ့အမပဲပြစ်တာဆိုသူ့အမပဲစော့ပဲဟုတ်ဒီက respect မပန်းလို့ထဲမှာနော် puppy ကိုတွေလောက်ဟုတ်လားမင်းကကြက်ထားလို့နိုင်တာပါကွာထည့်ပြမယ် game 1 tie things up on the exchange. And I tell you, man, no. This is the theory. Mary theory, they are the coup, and our. We'll go all right. This is an obsession. CDO, Omni Blue Sobiam, or Cool Sobiam, Chachila. But Jedon Lamino Barry, show me. I didn't know this. You know, don't John Rod. Oh my god, how about it? That design for you. You know, China show like, well, she know the you went on. Over you went on there. Go eat it, but then a pop out. It looks great. I go tomorrow. Go, one left. What's your baby? Mamma. You also Tila, John. Mamma. Nico a piano. Nico a piano, Tila. I'll pick that. Think I look at any other. You know, to get a fellow. I'm like, come on, my girl, Jitty will have. It's so bad. I won't dare. You will just in the other of it. Show that I'm a show no. Mamma, I didn't think how that's so out. Stop your my people. Tell me that. Say them are teaching my pressure pin here. The very well, no? Nicolo, we borrow. Pressure my beer, Perry, Obama. Oh my god, that is ah, Shale. Shabby, see me, road to see me. Road to see me, Dina. Yeah, I do have my chow chow. I see data, Terra Molly. Ah, Piana. What CD la? And what Jane, I tell a pin Jane and who is your terminal no jar? Hold out, bro. That is your restraint. You're down the job. What body don't touch it. What body Lila Jamala? Oh, there. What body? 79 gonna come another Louis there. Man, Louis, the Mamma. Man, Louis, ran as being winner. Pop with my people. Leo Mamma, Leo Mana, Leo Mana as well. What's body take a day? May pop with our man is right with Mandy and not on the bed. Hello. I didn't feel all more. Then turn to be a light so big of your old too. Who hey? What have you on a chit about it? What heavy? They heavy. They didn't. Mom, you want to get yeah, let me out, you mom. What's what the I? Eh, don't I see them in me? I'm a What is young game? They move on there, Daddy Bar. Eh, you do my pose in there, faithful my pose in there. Yeah. Here on the first map of this between Astralis and Team Falcon. Yeah, Boraro, they take me. Doing a good You going to find a goal to mine. Find a Tabiadi here. Not able to come out You're with good. some commanding efforts Oh, like he what was able to do against Spirit. Yeah, so your CD little church of little long query is I want to win in the apple. And I'm a kiss out the machine. Is I want them like who are a defense on machine. You're burning the matches or have a machine and you don't start don't like really how magic upon my nearly. Oh, my little Mijala. Okay, man, you see with a little bit of bamboozling magic here. Yeah, he's been quite handy with the pistols, hasn't he? And that certainly has continued now into the second half. Well, plan in. Seeing whether or not Hooksy can just find something. You know, shot it naturally. Yeah. Nothing on offer. There's a 5 versus 3.
And you're going to have to dig real deep as Australis at this turning point to get back in. 3 for the 5. Device is going to offer his head up on a silver platter now that he's been spotted out. There's Oh, just no 73 way that you're ဟိုရတယ်73ခွန်73ခွန်ပေးလိုက်73ခွန်ခွန်ဝမ်းတောင်းပေးလိုက်တိတ်ထည့်ပြမယ် exit kills. But it almost just feels inconsequential at the tail end of this one. The Hunters even on the rampage from the Falcons to try and remove everyone from Australis. And by the timing and position as well, Device will be able to take the Cavs rounds. But nonetheless gathered by Falcons on this pistol. Yeah, great entries there, just destroying the angles held by Australis. So they get into the action very early on in the piece, just crouching and deliver. But back onto Falcons. ဘာလဲဘောလမ်းပေါ်လမ်းကို outside to လမ်းပေါ်မှာ just prevent any pushes. အဲ့ရ full right စကောက်ရဒီက3လက်ရ MP9 တစ်လက်ဘက်ကတော့ back တဲ့ rifle 4လက်ကိုမှာဂလီ2လက်နဲ့ AK 2လက်တော့ပါတယ် necessarily on offer. Needs to be careful. SpeXtres and ammo. Oh my god. Everybody else from Falcons just Sure, like, back up they to pressure on ramps. Now Star's got that MP9, but he's not going to try and test it at an effective range. He's going to wait for Run like မလောက်ဘူးနော် Run like မလောက်ဘူးနော်တခါလေးပြောတာမလောက်ဝင်းသိမ့်မယ် careful. တိထဲမှာ MP9 နဲ့ Yeah. plan ပြန်ကန်ဆယ်လိုက် plan ကန်ဆယ်လိုက် With this force up as well from Australis. Yeah, be There's a lot of utility, so if that all goes down, they're going to have to be a little bit more decisive. Otherwise, they're just playing Falcons in their execute. That's going to minimally come in towards the top side. What can Yabi do here with this Deagle to try and find the right opportune line? The answer, we are waiting for it, and it's never going to come. Neither is Australis are looking to drive towards this round. အဲဝိုင်းမယ်ဝင်ရလာမလေးလက်မသွားပြန်နေဆိုင်ပါတယ်ဝင်လက်စီပါဒီစရောင်းရှင်းသွားလို့တို့3 round ပေးလိုက်မယ်ပို့ပိုင်ပြီဟုတ်လားပြီးတော့မှကျန်ဆက်ပြောကြမှာ Yeah. ဒီဘာလို့လာလဲမေး No chance. သူရွေးကြည့်လိုက်မဲစီ1 HP ကိုသားသတိရတယ်ဟဲ့ကျွန်တော်နောက်ဆုံးညမှာဒီဆိုင်ဆိုးတော့မယ် taking contact at ramps. He was falling away. ယူထဲမယ် risk ထဲမယ် That's perfect for Australis, but Falcons aren't even interested in sticking around for the conversation. This round show one over. This round show one to tell me. I'm going to see you. Alright, now outside, man. Easy. I'm not busy doing it. Falcons just able to get themselves into the top side nice and easily. Yeah. Tess's has been quite handy with that Mac 10. Oh, it's the wrong show. Good job of disrupting. It's the wrong show. That ego banya never. No more time for but the fact that he's getting in there. Proceed, man. Move this wrong show. Teammates to have so much space on entry. Hey, man. Hey, man. Nali, this wrong show. This wrong line. I some quite young. Can go on and not jetty one. Economy a little bit into this round and hopefully. This show down a bomb and better. What's wrong show? No, equal wrong show me around. That would be fantastic. I certainly would be. See, my go man or you see that. See that. I'm to make sure that you're trying to answer back immediately. Come on, hold that D and the balloon with the bomb. After this, but you're going to give Come that my hold up. Start to See, do that. Never see them. They go Leon. Not only they show you. They do it. Oh, so generally, so generally, you don't look bad, man. Only my band or team. Upgrade for Hooksy if he's able to find it, but the full focus is going to be onto the ramp room at the moment. Lose my MP9 and 10. No one's looking for Stair. He has just been overlooked in its entirety. Don't care what let me do. A grenade eventually potentially be traded. Don't care what me. Don't care me. They got me. Very silent CT side, but now on the T side. Starting to find his own footing. ပုံရောက်တယ်မယ်ပုံရောက်တယ်ဟိုစီဟာဇူးစင်ဟာဇူးစင်ချက်လောက်ကျင်ပေးလိုက်ပါ bro Can you ကျင် This is going to be tough. ဟာအဲ့လိုမမီဘူးလေ He doesn't even ပြီးလို့လား the electric beam in there. That's unfortunate. Just little Zeus. ဖိုင်းလို့တဲ့နေရာငုတ်တော့ Yeah. တဲ့အာ And we go. This one show one အဲ့ဘက်လေးဖြစ်သွားအဲ့ကျိုးဆက်တွေ later. Play that same track.
ကျိုးဆက်တယ်ကိုကိုထဲလေးဘာငါလာစင်နေပါတိတ်ထဲမှာမယ်ကိုရီးယား But we've been Kay, kind la, of la, waiting kay, for no, the la, rifle the to vice come on back and la, into la. Astralis' hands anyway, right? We've been ဟော waiting နှ for ရောင်းလောက် it. ရှုံးတော့ We've လူ been တွေက to ကြက်တိုးကြီးထည့်ရောက်နေပါလာဟိုကြည့်ပါပွဲပြီးသေးဘူးနှရောင်းလောက်ပြင်စလို့ရှုံးလို့ရှုံးတာလို့ see what ဟိုမှာပဲဟိုစီမှာဖိုက်သေးမဲ့တဲ့တယ်ဟိုကောင်တော့ဘရုတ်ပြီးလုံးစီဖြစ်နေ so it can become Oh, is costly it, a little man? bit later on. You would တန်းဆက်တာ maybe မိရ hope to resume here. သူကဘိုးတိတ်တယ်လဲတော့လဲလို့မှာပါကျွန်တော်တို့ကပြောရတဲ့တယ်ဒီရေးရှိ More problematic on the side of Astralis at the မ moment. ပြောရမတဲ့ပါနဲ့အဲ့ရဇူးကမမီဘူးအီတာလန်ဆက်တာပေါ့ဇူးမမီတာဟောထွက်သွားတယ်ထွက်သွားတယ်ဘယ်ဘယ်ဇူးကထွက်သွားပြီဆိုတာနဲ့သိပြီဗျာဒီကြောင့်လွဲတဲ့အကြောင်းတော့မရှိပဲနာကြီးကဒီကောင်သိသွားတဲ့ဇူးတော့လည်းသိရမှာပဲ Open the ကဲ hand. ကျန်တော့လာပြီ device on နဲ့ rifle လေးလက်ကို info ဝင် S နဲ့အရှိမကန်တာလို့ဖွင့်ရတယ်ဘော်ရာလေးကိုထည့်ရတော့မယ် Again, အဲ့ဆိုလေးလေးပါ this is going to be very interesting. Faster contact play. ပွင့်ကြည့်လိုက်ပွင့်ကြည့်လိုက်စတေယာနေနဲ့ဒီနောက်မှာ tap close ကိုဟိုးပြန်ပြီစတေယာကြီးစောက်ပြဿနာပဲ Here we go, though. အာလီးနေမှာပဲကွာဘာလို့လမ်းလေကြီးပန်းတယ်ကြီးလေ Distance of a test Ah, test. que mal, Now looten, we're looten, back into yeah. the smoke situation Ah, as ti wai, well, where it's all the whoa. audio cues of what you can find. Kicks down. Just Well, trying what to you figure got out where saying, he what bloody fan well like is in that? the smoke, and he's going to find himself behind him. But does he wait too long in for the first ဟဲ့ဘာလဲကွာ the double as well? This is a nail. ဟေ့ရေစတေဟာစတဲ့ဇလန်ကွာဟိုကောင်လေး rotate ပြီးဘက်ကလည်းနိုင်ခံလိုက်အောင် For Astralis, and this is what I was အာ talking about. ဘယ်နာမီလူနေရမလဲခုနနေရနေရမလားခုနနေနေကောင်းဒါမှမဟုတ်နောက်နေကောင်းမလားနေရရွေးနေတယ် If you're not able တေ to ဘော control အဲ့လိုလမ်းလေမှ and နေ really တော့ manage those ဒီ finances, လက်တရားမပေါ့ဘူးဘာလို့ပြစ်တာခံ it's လိုက် gonna ဆောက် be စေးစ woeful တေရ for နေရ you. ရပေါက်တာ 100%. And I mean, Jackson there was the splinter cell, right? Like just they're power, silently I inserting mean. himself into vents, playing that smoke to မသေး perfection. မသေးတော့ထားလိုက်ပါတကောင်လောက်ခုံသွားရင်တော့မပြေဘူး Decent. သူတို့တော့ဟိုကောင်က rotate ရတော့မှ van နဲ့မှ time out That ပြီး was ရှော့ pivotal ကုန်ကုန် in တော့ winning that round for Falcons. So, okay, they're not going to try and push that smoke though. I would have liked it. It would have been bold. Little pop flash in, remove another gun, make the dream of this T side running in a flawless variety even better. You will push the use that thing. Round here, ne piya myaw abi. Unless we get into the overtime realm. စက်ထိန်းကြမယ် device on နဲ့ Chevy Rifle ကျန်နေတယ်ကျန်တဲ့ကောင်တွေ farmers ဝယ်ခြင်းဝယ်လို့ရတယ် So, အောင် MP9 ဝယ်ခြင်းဝယ်လို့ utility ကိုအားနေမယ်တေချာဘောက်ကတော့ device ဆိုတော့တကောင် rifle ချပြီးလိုက်ပဲဖြစ်တယ် hook စီ rifle နဲ့ utility hook စီအကုန်လုံးလိုက်ဝယ်လို့ရမယ် M4S နဲ့ smoke က9လုံးကွက်တီ they တော့ have to ပါတယ် pinpoint where the ကျွန် pressure တော် is ထိန်းဝယ် coming ကြိုးတာ from. round ပဲဟိုင်းစော့ဖို့ဟိုဘက်တောသားကွက်နဲ့ငါ့လို run လာ Last round was a faster contact ဒီမ play. တွေအော်ပါအတွက် Totally မျက်ရည် off the လက် cuff ဆက်ဖိုးကောပေါက်လိုက်တယ်ပေါက်သွားမို့လို့ပါ Is there going to ဟို be ငဘောကွက်နဲ့ round 9ရောက်လာဆော့တာဘာမှ strategy မရှိရတဲ့မရှုံးတော့ဂွေးပြက်ပြက်မှာရှုံးရင် ball back in, တေးပေါက်သွားလို့ you know, forcefully take it? ရန်ကုန်တယ်မမာတဲ့မွန်နစီရပြစ်နေရဆိုတော့ဘာမှမပြစ်လိုက်အောင် They need to do something, don't they? မရန်လာပြီးဒီစားနေကြကြောင်ပါဟဲ့အောင်ရေး Same play again. ဘာမှမပေါ့ဘာမှမဖြစ်ခွန်ကြီးကပြေးပြီးစတဲ့ဟာတကယ်မှမိုးလီတော့မပေါ့ရန်မယ်ဟဲ့အောင်ဟောတောသားကွက်ကြီး9ရောက်လို့ရန်လာတာ And it's ဟဲ့အောင်ရေး Falcons playing the strategy မရှိတဲ့တင် referee ဝေးဖြတ် use မှာမ very ရှုံး minimal ရင် utility တေး to ပေါက် do သွားလို့ so and provide themselves ဟော with stress a နဲ့ပြန်ပြီး lot တော့ of defense ပြလိုက် options now run ရပြီ around. run control တော့ရသွားပြီပြဿနာ run ပေါက်သွားဟိုလိုဒီလိုတွေကဖြစ်ကုန် rotate ရတာ Stretch to bottom. ဆရာနေဟာရောက်9កောင်လုံးလာတာ Slow ဟိုတော့မကြည့် creep up. မြင်လားမမြင်လားမမြင်လေးလာလဲမလားညာဘက်ကိုကြည့်ဘေးညာပဲ Well, ညက်ကြည့် hasn't he got ညက်ကြည့်တော့ဖြစ်တယ်မကြည့် some work တရား cut ကြီး out ဒီ for တော့ him? တကောင်နှစ်ကောင်တော့ခေါ်ခဲ့ကွာဘောရာဘောရာဘောရာတေးပြီးအဖို့ရောက်ဘောရာဆောင်းဘောဖြစ်ပြီးရောင်း And Magisk was the one that was behind him, and he can't be the spotter. ရောင်းစိမ်ပေါင်စိမ်ဖြစ်နေပြီဟေးဟာမကြည့်တေးသွားလား rotate And that's ဟာ the B side that is going to get overwhelmed at the moment. Can there be any way that Astralis can get back into Go winning plan this them, one? yeah, At least a bit plan of them. saving grace that the bomb Plan it, hasn't gone plan down it. for them just yet, so they might be able to catch a little Funny, struggle when that yeah. happens, and that's Hooksy. exactly what we see. Hooksy. ဒီလိုကြည့်တယ်ဘဲလို့ဒီမှာတိုင်းမ trade တယ်မနစီဘောရောက်ချက်ချင်းမသိဝိုင်းမှာရပြီမင်းကပြင်ပြောင်းရှော့ဝါမချူးစနေတာ device ပဲကျန်တော့ဒါပိတ်သွားပြီ device နဲ့ခက်ခဲရမ်းဖြစ်သွားတယ်လက်ထဲမှာကစ်ကလည်းမ And ပေါ with ဘူး the AWP that has had zero impact. ကောင်းတဲ့ device စိုက်ထဲမှာနောက်ကောင် Put its feelers out. ဟာ time out သွားတယ်ဝါအဲ့ဘက်ကြည့်လိုက်တယ် Wrong away, the Falcons. They ဟာ certainly စောက်ကိုပါကွာငါရလုံး run လာပြီးတော့စတဲ့ဟာငါလင်းစီအောင်ရေးစတဲ့ဟာအပေါက်ပဲလာချောင်းနေတယ်အာပေါ်လာတော့ Damn, they look to be unstoppable at the moment.
I feel as though you don't want those doors open when you've got Nico standing on the other side of them, right? Like, it's just a killing floor. Yeah, bon, c'estတရားလည်းမရပါဘူး။တာဝန်ကြီးရပြီပါ last 2 rounds is really been a difference maker. They're not going to go into it this time. Obviously, they want to shake things up a little bit, but also knowing that it's likely a struggle. ထိန်းနိုင်မလားခုစီနှစ်ကောင်လောက်ပါညာနဲ့ဘလုံးထဲ weapons. မပွိုင်းတော့မပေးနဲ့နော်မပွိုင်းတော့မပေးနဲ့ the slower approach, going to try and put some pressure on outside. Now, is this going to catch Monacy off guard? No, he's always aware. Yeah. တမ်းပြစ်လို့ရတော့သေးတယ်ကိုကကြောင့် Zero CT rounds on your own map pick of Nuke at the moment. Astralis, is it going to continue that way or not? Investments in this one not looking too good to punch in the digits. You're going to have to get a little bit cheeky, you'd assume now. The normal style of CS that you've tried to deploy in this instance against the Falcons is just not working at all. Hooksy falls and later. Oh, I was going to say. It would have been device. And he does get a second breath at it. Yeah, I think he's got to try and weigh up his options here, right? Like, does he try and continue to try and hold this angle, take the fight? Or does he get out of there and get up the vents? Well, maybe they have to scurry away on this one, especially Yabby. Got this A1S in the play and he's just not been tested whatsoever. 20 seconds to go. An opportunity starts to maybe be presentable for them. An AK upgrade, but you've got to have a little bit of focus in towards the site. The bomb plant starts to go down. It's tap to bait out the spray to get Nico on the line. The rest of the team, they can't do anything at the moment. It's the hunt. It's the fights and he gets shot. 2v3 Astralis, maybe you've got something in yourselves this round. 就是get off on every night. Every night ဖြစ်နေရကွာ Where Kyosuke just shuts you down. 18 frags he's putting up in this one. The stay hard ramp out frag department, and now they find themselves on that point. It was a decent effort from Astralis on their force by at least get into that scenario, but like, man, it's just a masterclass being had here right now by Falcons. They're looking unstoppable. There hasn't been an answer found by Astralis. They'll find an answer in this map. It's just, honestly, they've been reading it and making the adjustments perfectly. Contact plays into, you know, things slowing down right when the timing's working. Yabby's already taken a jab in the arm, just trying to get into the top side. And this is the problem. They're not even being able to get into their positions early on. So the smoke go down, the cross will come through. And this is going to be tough for Astralis to recover. Okay, that's going to help. But they're going to have to try and defend this map with 4 players. It's a big map to try and cover. We're not really talking about equalizations here or anything for Astralis. We need advantages, and they're just not able to find them. Yabby's going to sidestep out and now go into the coffin. Might be lights out on this map for Astralis very soon. 3 to go. So back to the T lobby for the regroup. I mean, they really do have the pick of where they want to go at the moment. They're just allowing to see whether or not. Timing again for device. Timing short ပေးလိုက်ပြီထင်ပါတယ် game 2ပေါ့အဲ့ဒါဆိုတော့ Sometimes it's been on themselves, sometimes timing နေဟိုအောက်ကုန်တာ And then there was only one to try and ဥပလက်ဒီဘက်လက်ချင်းထွက်အောင်ကွက်တီ timing ကောင်းသွားပြန်ကောင်းသွားအဲ့ဒါကြောင့် choice, and there's just nothing that you're really going to be able to do is there. Kyosuke will put you to bed. 13 to 6. Team Falcons get a very convincing victory, especially in the second half. Match winner side. Such great fundamental ideas, executions and strategy. ဘလို့မှလိုက်ပြီးဆော့လို့မရဝါနေရာပေါက်တာတွေရတယ် The top seed coming out of this group. Yeah, definitely looking like the form team that they are. Didn't give Astralis any chance in that second half. They did a great job on their T side, Astralis, to blind themselves out 5 rounds. But I feel as though the match started to get a bit more comfortable around the map. It just got mission impossible for Astralis to find rounds from then on in, and as you can see, it ends. Well, now wait, if you want to be there, no? To write home about. You want to be below room of your
the egg. စတဲ့ကစောက်သေးတိတ်သွားလို့နားလေပန်းတယ်တကယ်ကန်ရောင်းရှုံးပြီးလိုက်စောက်သေး just send it into ကျွန်တော် top ပေးထား side, ပါတယ် flashing in around him. It was quite effective, but you know, I think it's safe to say that when you know change sides at half time, it's a completely ဘာ different. လို့မဲနိုင်တဲ့လူ၄ယောက်ရှိတယ်တစ်ချက်လောက်ရှိလို့မှတ်ပြီပါတိုင်းရပြီးပါ optimal price ရှိလား optimal price ရှိလားပြီးတော့မိုးရှိလားရှိရဟာလည်းမပတ်တယ်ဘူးဒါ fucking မိုးရှိလားဖုံးမင်းခန့်ရှိလားဂျန်ရှိလားရှိအမြန်မှတ်ပြီနော်ဘာလို့ဟိုဘက် YouTube ကဒီဘက် Facebook ကောင်းနေလာပြီးအဲ့ဒါတခုတည်းမှတ်နေမှာဆိုလို့ရှိအမြန်မှတ်ပြီပါဒီပြဟုတ်တယ်လားနေမရှိရနေပါဖောက်ပြီဘာကနေလဲမဟုတ်ဘာဒီဘက်အကောင့်နဲ့ Facebook ပြောင်းနေမှာဆိုလို့ပေါက်ဝိုင်းပြောမယ်ပါတယ် Facebook မှာဝန်ခံကြောပါတယ်โอเคနေပါရှိပေါက်တယ်မှန်တဲ့လူတွေကလည်းမရှိပါလားစိတ်ကိုယ်နဲ့မထည့်တော့လာလို့မရဘူးလေโอเคခဏလေးနော်အဲ့ဆိုရင်ကဲစပြီစပင်းပြီနော်ရူပေါက်လေးချက်ကြည့်လိုက်မှာလားတို့လေးခိုးပြီးပေါက်နေတယ်ခိုးပြီးပေါက်သွားတဲ့လူကတော့အိုးဖုံးမင်းခန့်ဖြစ်ပါတယ်ဖုံးမင်းခန့်ဖြစ်ပါတယ် FVD ရောတိကဝယ်မှုတယ်โอเคဖုန်းကကြည့်လို့မရဘူးဖုန်းကအခု internet ဖုန်းက internet line နဲ့ပြနေလို့ကဲဖုန်းမင်းခန့်ဖြစ်ပါတယ်ဖုန်းမင်းခန့် CPU လာပေးပါနော်နောက်ဆုံးနှလုံးက00ဖြစ်ပါတယ်ဝေဖထဲမှာ9000ပဲရှိပါတယ်နောက်ဆုံးနှလုံးက00ပါမှန်ပါတယ်00 4ယောက်နှံပါတယ်ဖုန်းမင်းခန့် CPU လာပေးပါဖုန်းမင်းခန့်တစ်ကတ်မဲပေါက်သွားဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒါပေမဲ့မပူပါနဲ့ဘော်ဒါတို့Facebook မှာနောက်ထပ် ticket giveaway ရှိပါသေးတယ် post မှာအဲ့မှာကြာရင် comment မဲ့ရုံနဲ့ပဲဒီ random comment picker နဲ့ပဲထပ်ပြီးရွေးပေးပါမယ်နော်အောင်ပေါက်တာလေ ticket တွေ watch party ticket ဘုံမကပြောင်းနေတာတဲ့ပေါက်ပြောက်သေးလားရှော်ရလား busy ရှော်မလားမှုရှော်လိုက်တာ game 2ကြမှာဆက်မှာပဲချိန်မှာဖုန်းကပေါက်ပါမယ်ဖုန်းကမဲပေါက်ဒီကျမှပြန် comment လုပ်လိုက်မှာခိတူရှိသေးတယ်ဘာမှပြေဝေးစေးပဲရုပ်ပါလို့ကြည့်ဒီရှုံးတာရုပ်ပါဗျာဟုတ်ပါ9000လေး9000ပဲရှိတာ9000လေးမှာငါတဲ့ကျေးဇူးပဲပွဲလေโอเคလာခြင်းပဲတနေ့တော့တနေ့စားအောင်တားလူတွေနှုတ်နိုင်ခဲ့ကြဦးကျစားမလာတာတဲ့ဦးကျစားမလာတာဟုတ်ဒါလို့တွေ့ပေါ်သူကျင်ဘေးနဲ့တွေ့မှာပဲဒီဆိုသူကတိဖြစ်နေမှန်လိုက်လို့လေတိဖြစ်နေတာလေပါကိလို့ရှိတယ်အဲ့ဒီကိုဝီလာဘလို့ဟုတ်တယ်ဖုန်းမိကန်အော်ငါပင် YouTube မှာပင် comment တက်လောက်တာဟုတ်တယ်ဗျာ CPU လာပြီး ticket ထုတ်ရရတယ် ticket ကရေမပြတော့မြူတယ်ပေါ့လေဒီကကြည့်နေမှာဗျာအတလေးထဲမှာအေးစေးကပုံစံတော့နေဟိုတော့ပါပါဦးဒီကြည့်လေးစီဟိုတော့အားဟေး Oh, the shadow. Careful, 910. He's going to hit the no scope to near up close. Mizzino with info. စတေးအနေအိုက်ပေါက်တော့မှာစောက်တဲ့ပေါက်သွား These are his first 3 လုံးဝ kills. ပြ He ဖြစ် looks ချင် to မှာ make ဘာလဲ it တက်ဆက်တယ်တိုင် 4 and နေတာ get on the board for Spirits. Finally puncturing the scoreboard and putting a Those are round very down magic. on this Show T me that. side. ဘာစီချက်လို့လား please မျိုးသူကငါဖုန်းကင်လို့မရဘူးဖုန်းကဟိုမှာဒီမှာဖုန်းနဲ့ပြနေဆိုတော့ internet ဒီမှာချိန်ထားလို့ကင်လို့မရဘူးကျိုးကမကောင်းကျိုးမကောင်းဆိုတော့ကျိုးကလှုပ်လိုက်တာနဲ့ပြုတ်သွားinternet ကျသွားတယ်
We do it later. Do that jet better. Jenny being Emma. And they buy again. No, that's crazy. That's too far. Harry, that's too far. Yeah. You got to eco this. It's very Mongols. You've got to eco this. This one's crazy. What is It's been a game just dominated with these low econ round wins. Like, yeah, so that's the justification, sure. But this buy is audacious for Mongols, and you don't. It's not even It's little pale. What the hell? Here's a be like. Name a David. Damn, name a sa. Who chat? Yeah, let's judge it by the results. We're over 10. Money being told. One with worse. But I think this is how Spirit get into the game now. Slow start. Looking to level out at 6-6 half. Devilish decision by the Mongols will come to fruition. Oh wow. Ne ala jaro ne bya ma thi ro. Ko je do me ko lo le thai be. Special secret video ro na. Da ho hosting. Oh woo, today ha they ပေါက်သွားတယ်ပေါ်လာရေးကြည့်တယ်အဲ့ run ရ run 9ယောက်လား3 round တော့မကဒီကိုတော့တော့စတာအဲ့3 4 3 round တော့ပေါ့ဒီဆိုတော့ equal တော့ MP9 နဲ့ရှောတယ်တော့ game round မှာလမ်းလေးမှာသေးတယ်တော့တော့လည်းအဲ့လိုဗမာလိုပြည့်သူက utility မရှိဆဲရရှောက်ပြေးနေတဲ့ run နေတော့မဖင်ကုန်းပြီးရောင်ပြီးတော့သေသွားတယ်ရောင်သေးဖြစ်သွားတယ် And there's no limit to the rounds you can win in this match. Let's just let the point. Mongols, another victory. Both teams have done it. Doing more and this is why they went for it. It's absolutely great. Cash as well. Now they're on the Eagles. Is that going to be a limitation? They are seen to work compared to their other forces where they've had AKs, they've had the Shiro. This is the worst one. And that's what we know. This game is truly off the rails, full mental. Put it in an asylum type game. Yeah, Spirit are probably losing it right now. I mean, some of the rounds they've lost in this game have really got to hurt. Just Mongols hitting so hard with these pistols. Well, dude, even that's wild because think about this tournament for the Mongols. It's been really held together by 9-10 performances. That has been the only consistency. The riflers have so frequently gone missing. Controllers had that big debut, map 1 and 2 versus Heroic. Other than that, kind of irrelevant throughout the remainder. The only consistency you've had is 9-10, but here, everyone is pulling their weight. And so this just ends up being a really good day in the office. That could be enough. Controllers. This Put him here. 9-10, top of his team with Blitz as well. Des said Blitz was a requirement. Yes, it's not Shiro Orb, it's a Shiro Scout. So limitations certainly there for Spirit. Hard to say. This might not be a bad round to do it because it is just control. Magic got a team. Oh, having learned that from the top of the round, and so just follow through with the game plan here. They're going to link up with short by the looks of things. I like Blitz's position in this round, especially with the Orb baiting for him. You'd think it's a long control round, and unless Tanier gets out with a Tech 9, it feels unlikely. They end up going up short. Blitz is in the position to punish. Waiting with this flashbang. Will go late. Block Molly at 40 seconds. Mongols' util has been excellent. A clear middle. Blitz goes back to Cat. Spirit are walking into a trap. Oh my God! He's even ready for the push through on the spawn. Blitz farms the short push. They do lose long. Mazzinho starting to have given a little gap, but time is running low for Team Spirit. Time is running dangerously low, and everywhere they turn, they're getting farmed by the Mongols. Shiro, no time, no chance. And so the Mongols looking to run away with an 8-4 scoreline here on Spirit's pick of Dust 2. Yeah, I mean, it's just a phenomenal half for the Mongols. What else can you say?
ထွက်တယ်အဓိကအကြောင်းအရာပါတယ်အဓိကအကြောင်းအရာတော့ဟမ်ရုပ်ဆိုးလို့ဘယ်ချင်းနဲ့ကြည့်ခွဲရမယ်ဒီစမ်းကြည့်ချင်းကဂျင်ဝါကိုဖန်ကုန်နိုင်မှာသိတာနေဟာမှန်ပါတယ်ဒီဘုံမှာလည်းကျန်ဂိမ်းဝါဘလို့ပြီးပါတယ်ဘုံပါဦးရှင်ရတယ်တော့နှုတ်ကြပဲဆိုဆိုပြဟာလည်းကိုပေါက်တာလားဟာဟောအဲ့လေဘုံမကဟိုဟာလေးမသားပြေတော့ပါလာပြောပြပါကြီးဟာလားတော့တကယ်ဝင်လာပြောနေရမရေးမှာချင်းကတကယ်ပြန်ပြီးမယ်ပြောပါရတယ်ဟမ်ဘာပြောရလဲဟာလည်းပြောပါတယ်နေဘူးဘယ်တဲ့နဲ့ခုဒီစရယာတော့ဘောပါမလားလေဘောမလားဘာအဲ့ထဲလိုက်ပြီတူဒီဆိုင်မှာသူတို့ရဲ့အချိန်ကောင်စောင့်ပြီးသူတို့ကကိုဝိုင်းရင်လိုက်ပြီတဲ့ဒီနိုင်တာအကုန်နဲ့ဟာအဲ့ဒါတော့ပြန်ရှယ်ပြီဟုတ်တယ်ကိုကောင်းတယ်ကိုတီးဆိုင်ဆိုမှာကူပါဟုတ်တယ်ပြောရတော့မှာမလားအေးမပြန်လာကြည့်မှဘယ်လိုတက်ပါမလေးပလေးရောရောက်နေပြီဒါစီမီနဲ့ကွာတာခွဲတာမဲစီစီရလဲစီမပွဲပြီးသွားပြီလားစီဒီမပွဲလားရှော့လိုက်ပြီစီမတက်ချင်စရာကောလေဘေကိုတို့လမ်းမှတ်ပါတယ်အသက်ပေါက်သွားပြီဆရာပေါက်တော့ကြောင်ပြောက်ပြီဟိုလိုဒီလိုပြောဒီကောင်လေးအောက်ဆိုင်တောင်လာအောက်ဆိုင်တော့ခဏပဲတော်ရောင်းတော့ပဲလာလိုက်တယ် run အိမ်ပဲတော့စော်လေးရချိုးတော့တေးဥမာလေးတယ်ဟိုမှာတဲ့ဖင်ပြန်ဝိုင်းဟုတ်ပါအဲ့ချိုနည်းငယ်ပြုတ်သွားပါမရိတ်လာပြီစီတီရင်စားစော်မှာတော်ဟာဘူးဖုံးပေါ်နေဟုတ်ပါတော့ခွဲရလို့ကွာတော့သွားတာမလားလေအဲ့ဒါလည်းမှန်တော့မှန်ပါတယ်လမ်းကြောင်းပြီးတော့ရှောက်တာအဲ့လမ်းဟာ2မိနစ်တယ်နောက်ထပ်အတိုက်ဘောက်3မိနစ်လဲတော့တော်ကီပုတ်တာငါတို့အဲ့လိုဖလာကြည့်ရမှာဟုတ်ပါအဲ့ဒါဟိုဘက်ကတရောင်းတော့ကြည့်လိုက်မှာ have always struggled to pick up ရောင်းဝပြတယ်ဆိုတော့ချီတော့တော့လေ Yeah, I mean, 7 Okay, maps in went a short row later. for Team Spirit. A Do clean that. Short BO5, later. multiple BO3s. And even when we look aside from that streak of maps individually, they've won this series every time but one game in Cologne last Oh, year. they tell idea. Spirit bombed out of the tournament last place. that was the tournament where afterwards Dong was like it made me want to quit Yeah. falling out so decisively and it was a huge departure from the norm and what you've come to expect from Team Spirit တွေ့တာ I know that really For well the rest of the year or this year either, so it felt like an outlier. it's Those these were, two no? again, but I'm if Dong's fooling. so low he'll get Sure, finished whoa, off တော့မှ There's ရှိ only hope သူရ there လစ်တော့မှလားဟာ on your force by တော့ out စောက် the သက်ပေါက်နေ window, မျက်နှာ and ဖြစ် that's နေ gonna ပြီ leave you with just ဒီ one strategy နဲ့မ final စော့ကြည့် round. ဘူး performance မထွက်ဘူးဆိုပြီး Between you ရီရ and နဲ့ Smash တဲ့ရရေး၄ရောင်းရကန်အောင်မှတ်ပါတယ် This one's gone, That boat right? is boat, That's yeah. the nature of the economy, and it's not even like you can say there's mismanagement of the You don't economy. like, from man. You don't Spirit, be right? no They've better, just no? lost so many အဲ့မကောင်းတော့အောက်မှာပြတဲ့စကောဘယ်လောက်လဲမမြင်အောင်ကျင်းဟောလာအကိုကြီးကောင် and with တောင်းက that သူများပွဲပါ comes အဲ့ complications. ဒါနေည Quick, ညအရှိကြီးကိုပြီး decisive အောင် dust too for the Mongols. ရှေ့ကြီးရပါ Yeah. ဒီတော့မြရတော့ over တနည်းကတော့ရမှာနိုင်လေးပြကြပါစီစုရတုံးတာငါမှာဟုတ်ပါ And you know, with a series of moves that were meant to bolster the တော့လည်းရှိလို့ firepower တနာလိုက်ရှိလို့ဆိုတော့တော့မျက်နှာမကောင်းတော့တွန့်ရှိလို့ပဲမုံဘူးကြီး Shiro Wait, and what? Dong. ဘယ်ကိုဂိမ်းသူပါထက် Yeah, I mean, both Tanir and Symbiont Tay tech. objectively playing worse on this team What than a they did in their nightmare. previous of Heroic and အ Namigo. ကယ်၍ညီတို့ရင်းနေတော့ခိုင်းတော့မဟုတ်ဘူးရုရှားကြီးနေမကောင်းတယ် Zeno shot by, ငါအစ်စ်နှစ်ယောက်နဲ့စိတ်ကောင်းတော့ပါ but ဟော ego roll ငါဘာလို့လာကြည့်နေ obviously, လဲ there's a lot of factors there playing Look high at level, the high Zeno level of guy. opposition, Match winner, different ba? roles, ဟောပွဲကြီး having to fill rather than be stars of the ပစ္စတိုရောင်းသားသားဟောနော် Undefined. ထဲ့ပြီဒီမှာ Just အဲ့ထဲ့ပဲလာပြီ success, and I think it ပြပြီလို့စိုက်နေမှာဘုဒ္ဓနာဒီနေ့ကန်ကောင်းတယ်တော့ဖြစ်ရသေးတယ်ထဲ့လာလားလို့ရှိပါကောင်းတယ်အကုန်လုံးကဲစမယ်ဆိုလဲပေါ်ရိုင်းဟိုဖြစ်တယ်အတန်ဖွဲ့မှာ
ဆုံးတယ်ပဲပြန်ကော Way that these brackets do Yeah, go. you know, You play some hold teams, on a you minute, don't play yeah. some teams, but you have to Let me be find it beating on the everybody. line. And if they can keep beating everybody that they get placed against, then they can get to the finals and maybe take the victory. So we will see. Mirage is where we head now. It is the pick of the Skiကောင်းတက်လာ see လား if they ဟို can ကြ take အဲ့ this ဒါ to တက် one. လို့ Oh, နော် we ရ have ဘရိုလို့ some resilience ဟမ် was ဘာ up တော့ရ from ကျေးဇူးပါ Astralis. ဟမ်ကဲ Astralis versus Falcon game 1ကတော့လွဲကြော်လေးပြောသွားလို့ရှုံးသွားတယ်ဆိုပေမဲ့ Astralis နေရာတော့ဒီကမှာ CD ယူထားပြီးတော့ရပြီးတော့ CD ကနေငုတ်တုတ်ကြီးထွက်လာသမျှတော့လမ်းပစ်ကြည့်သေးတယ်။အဲသူတို့ဒိန်ဝါလွဲပြီးတော့နောက်ကဘာလို့လဲ Nico P2 နဲ့ device ဆိုရလိုက်ပြီ။ဒီမှာ Glow နဲ့ P2 နဲ့ Nico playlist ကနေလမ်းချိန်လာတာ Okay rest နဲ့ရပြီးတော့ aggressive တော့လာပစ်နေပြီ။ပုံထွက်ပြီးနေဆိုရင်နေထားမှာကျွန်တော်ရပြီး oh my god ကဲလေးရအောင်ရပြီးကျောင်းစုကဲတော့ရလိုက်သေးတယ်။ profile ပြဖို့တော့ထပ်ပြီးကြိုးစားနေဆိုပေမဲ့ထပ်ပြီးရပြီးနေနေကတော့နောက်ထပ် Monesi ပါထက်ရတယ်။ Oh ရပြီ Kitson ပါထပ်ပြစ်ခွဲနေ Nico ပဲကြံတော့တယ် 1v4 ဆိုနေထားမှာ Nico P2 နဲ့ရတော့တောက်ခံမှုကြိုးစားမယ် Magic စုံးသက်မှုနဲ့တူပဲ Astralis နေတော့9 round စပြီ။တိတ်ထဲပြီ။ဟုတ်လား။ဒါပေမဲ့ဒီဟာလူတွေရှောက်ရောက်တော့အခုတော့တိုင်မဲ့တယ်။စားကောဟာထက်ပြီခု Pretty heavy early damage. ဒီမှာမဆက်ဆုံးစားကြိုက်တယ်လား Teammates start to fall. ကဖုန်းနေရ Really hard. Gets himself on into the site and ဒီမှာတော့ pistol round ကိုတော့ fake one ကိုဘာမှတုံးလို့မရအောင်ပုံတယ်ဟမ် better come back. ဟောဒီကွာထောက်ထားတာကိုရှောင်းမှာအဲ့လိုရှိကဲဒီက3လက်ကိုမှဂလီ2လက်လေးနဲ့တော့ fake one ထွက်လာတယ် C4 planner ဖြစ်တယ်သူတို့အနေနဲ့ force minus ရနေတာရပြီးတော့သွေးတဝက်နဲ့အကုန်လုံးထည့်ပြသွားတယ်၄កောင် Massive upgrades into the A1Ss as well for them, just hooks it down onto the MP9. But there is that force up for the Falcons too with the plant that they get. Astralis ဘက်က MP9 နဲ့ F4A1S 4လက်ဆိုရင်နေထားနေပဲကျွန်တော်ဒီဘက်ကပြန်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ stay her ဂျန်ကောရကြည့်ထားမယ် NFS မှာရှိတယ်ဟာမြန်မာနှစ်ကောင်းလေလာဖို့အော်မ passive ပြန်ဖို့ Juking in and အကောင် around. တွန်းလာပြီကျွန်းစားမယ်ဆိုတော့ကျွန်းစားမယ်နှစ်သိန်းတော့ကျွန်းစားမယ်ဆိုတော့ကွက်လေးဒီတော့ရဖူးခဲ့ပြီဟိုလက် Falcons happy to take their time. Maybe some late contact top mid. ဝေလုံးရှော Kitson though, I mean if he's going to be ဥမာ initiating next this mode with တ that လုံး smoke, ရောအမတလုံးတလုံး then he's going to Yo, just my shot give alone. that passage ရှော့မကွန်နေတာတ through လုံး into mid for Falcons. I think if you're in Device's position, ဘယ်တော့စမကတော့ဟုတ်ပြီဘယ် control ပြန်လာလို့တယ်ဒီတော့ letter run ထဲမှာရှိတဲ့ကောင်ပဲ double queue ဆိုင်မှာ void wise device spam ပြီးတော့ဒီ level နောက်ကိုခေါ်ပါ stay hard sport တောက်လျှောက်ကြီးတောက်ထားတယ်သုံးကောင်မှာနှစ်ကောင်က jungle boost ကိုကြိုးစားနေပါ Nico ရဲ့ jungle နှစ်ကောင် boost လိုက်ဒီကနေ့ kill secure ရှိတယ် device တော့ခြေတိုင်းနဲ့ CD ပြန် rotate ပြီး view တိုးရတယ် jungle boost နဲ့တရားဝင်တူထားပြီးကိုနတာ fight တာ okay stay hard နဲ့တယောက်တော့ရတယ် honestly rifle နဲ့ညာဘက်မှာရှိနေပြီမဲ့ဒီသုံးတဲ့ကောင်လေး information ရတယ် jungle already ရောက်နေ Nico တကောင်ရ honestly stay hard 2 for none at the moment for the Falcons. They are extending out quite မစ်စမို့ပြီး convincingly. ဂျန်ငယ်ကြီးမဲ့ With ကောင် 20 seconds to go to try and get this bomb plant down. Some more information is what they're looking for right now on the remaining players' spots, Hooksy and Device. See if they can bring something back. The vent blown open, Device shut down, and well for Hooksy. မစ်စမို့ပြီး You မစ် just က might ကွန် want တာ to စ try မို့ and ပြီး take this A1S into the next round. We're talking about finding the right foot on the CT side of Mirage Gym. The pistol was good. This one, and not so much. yeah, some of the illest galils you'll see just charging their way through mid, right? Like Monesi just tearing completely through Astralis. Hooksy should hold on to his M4. Just can't decide what color he wants. Pick the skin. Yeah, it's all great for me. 3-1 and 3-1 and don't Hooksy try will be able to take this rifle in towards the next round as well, but a problem at the moment for Astralis when, yeah, as I mentioned, you think you're going to get off on the right way on Mirage, and that just happens to you pretty convincingly as well. You found the first opener too. Don't forget, right? You had what should have been advantages, you had what should have been around solidified. Never. You can never take anything for granted in Counter-Strike. Oh no. And if you He do, might be you a could be rotator, found out for it. So, quick Only the boost movement didn't work, but Device finds a way မလာ through. လေးပြအောင်ကြိုက်တာကိုကိုရဲ့ movement လာ Scout's just going to continue to try and place some pressure on the Halls. In the meantime, though, you've got presence top mid. So, Astralis
Okay, there's some damage being done. They kind of want to fight Device. Just peppering that smoke, making sure that there's no push coming through that is unknown to them. ဒီဘုဒ္ဓမာတော့ make ကို 4 down လောက်လာလိုက်တယ် Australia စနေ sports ကိုပိုင်းလိုက်ပြီးဒီကနေ့လက်ကို 5-7 နဲ့ MP မှာ S လက်တော့ပါတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တော့ permit ကိုကောင်းနေတစ်ချက်ပြီးတော့ဟိုလို့ရှိပြောင်းလောက်ထားလိုက်တယ် Going to be happening at the moment.ဒီတိုင်းရှောင်းပါဗျာ just နည်းနည်းလုပ်ရ Brian attention drawn away from him. And he will ဟို find one. Brian The second would have been ရှောင်း gorgeous. Brian But as the extension for the Falcons still Bruh. comes out into the B side, they're not met with too much, are they? That's the pistols that were remaining, and Yabby Oh, can't man, find no, it either. oh Maybe can get a little bit close in the HP One view, department for a one couple view. of the Yeah, members, design, but yeah, it's one nothing view, too one. shaky Something that the Falcons can't shrug off. Since they are on the point ဖြစ်နေတာတဲ့ strong stay လိုက်မလားလို့ USB နဲ့ဖြုတ်ကုန်ပြီ Easily able to recover from you do let what SpeXtres was, game in it I guess just some pestering from yeah Australis. SpeXtres game in ချွာတော့လိုက် But just on Yeah, pistols blame me. now, ဟုတ်တယ်ကို live ပေးစာမှာနေမပေါ့ဗျာ pop themselves into mid, try and flood on the CT side. အောက်မစင်းပါဘူးပြီးသွားပြီလေကိုရက်တက်သွားပြီထိုးနိုင်ရခွဲမှာတော့အေးတော့ No L classic CT USP stack either. I've seen some of them over on Inferno already, but nothing Mirage will ride home about in that regard. ဟုတ်စပဲ See ရှိ if သေး there's တယ် going to be any cheeky frags or anything from Australis here. USB More importantly, a conversation to be had without investing a timeout. Got to make sure that when you get those proper A1Ss in your hands that you can really put them to good use. Oh. It's one. Yeah, it's one. They did try and flood mid, like I thought they might do, but what can you do, man, when you got, you know, potato guns? Yep. Coming up against AKs in mid. Device is angled out. He's covered. Yeah. And Falcons keep. လာပြီ can round လာပြီတစ်ချက်တော့ကြည့်လိုက်ချက်ရှိုးလိုက် I mean, Check it's your another memo. situation where there's some damage, don't get me PSG wrong. ပြန်နေပါပုံမှန်ခံ But တဲ့ it is ကို just ကိုပြောင်း another လိုက်ဆက်ပါ scenario where the Falcons are ဒီကြောင်ရ not တော့ကိုလည်းကို all ပြင်းနေ blinded and just relieving their hands off their mice, right? They ဘုံကြောင့်တေးမှာ just လူ shoot ကို you. ပေါ့ပေါ့ it's pretty တန်း simple. ကြတယ်နော် Yeah. They've got Hey, look guns, at you that. don't. ဟေးအောင်ရေ line လက်နေတာပါတဲ့ Doesn't happen, but this is ultimately what we were waiting for, right? The proper weaponry back in the hands of Australis. There's a bit of a mid တိတ်မ investment သိမ here to see နေနေကျန်တဲ့ there's going to be an ချော်လေး opening ဖြစ် kill or not. resolution မှာကြာ Xan getting sprayed down a little. Gonna make him think twice about going too greedily here. Or will it? Oh, how's he gotten away with one? လာတော့မရှောနေလေပေါ်လာရေးဖလာရှော flow ရှာပြကောင်းတယ် device ဟောချင်းချင်းပြန် trade အောင် NBS က Device's numbers အဲ့ up. ပဲကြည့်တယ်ဘယ်ရောမရှိဘူးလား Oh, is this going to be flashed in? ဟုတ်ဖလဲရေကုန်ပါပြီ Oh no! Wait, hold. ဟောတော့ကောင်းလာ I ဆို thought there was a world in which he would have been able to find ဘယ် one လို to မ make နိုင်ဘူး things ဟေး interesting, but လူတွေလည်း unfortunately ဘ not. ယ်လို Another နိုင်လဲ scenario where the မ Falcons ပြစ်ပါနဲ့ do တော့စ have မှုပြန်နဲ့ a ကစ္စန်ကြီးတကောင် clear ဖရီးရလာတော့ဒီ advantage. ငုတ်တော့မရှောနေ And you ဘူး are so far spread between on this map as မ Australis ကွန်ထရိုး now, ပုံမှန် Hooksy နဲ့ and မဟုတ် Yabby. ဘူး They just have to do it by themselves. တီဆိုင်မှာပဲထဲကိုယ်တီဆိုင်ပဲ Not စော့ the တက်တာ possession City of တိတ်မစော့ Falcons, တယ် though. City There's an ထိရတယ် opportunity for Hooksy to စီဖိုးကြီးမချလာတယ် do something a little bit စီ disastrously ဖိုးတွေ here. မှာပြီးဝိုင်းပါဖက်နော် Here's the footsteps. Honestly, အေးမှာစီတီ Yeah, can't get it, okay. ကျော်စီလာကြီး could be a โอ้ย fumble ဘာ here ဖြစ်တာတော့ဘိုက်စာလားအော်ကြီးကင်ပြီးတော့အိုး rival လေးနဲ့ထိန်းလိုက်တော့တော်သေးတယ်ဒေါ်အေးရဲ့ Yabby. He doesn't want to shoot တော့ though. မှာပဲခုခုလို့ကြိုး If he တာ can play on the side of discipline here, they're going to bring the bomb to him. There's a world. ဟာယော what the fuck There's no time to even rotate towards the B side at the moment. He's got an incendiary. But Yabby, he's second guessing himself. He was transitioning towards the B side. It could have been done. It still might no. Tessis gets the trade. And it is the gun round of Australia shut down. But boy, was it workable. Yeah, I think just second guessing himself there, right? Like, go, wow, okay, hang on. That player that was taking jungle may have been rotating back towards B. That's where the other two were going to be. Surely they would have found, you know, revealed themselves by now. ပေါ့ပါလား1-0 8-0ပဲ
internet line နဲ့လည်းမဟုတ်ပါဘူးကွာနည်းနည်းလောက်ပါဟာဖုန်းပေနဲ့ပြနေ Get your CT side together. You got to get it organised. Yeah. Put some rounds on the board. Otherwise, you're going to find yourself with very little rope in the second half. You can trust them, the bleeding, but we're definitely missing the medic in this one. I mean, the timeouts didn't really prevail at all for them over on Nuke. They should have been off to a really good start. The second round's just get swindled. ရှာပဲနေ So ခင် we ဗျား definitely သိ need နေ to တော့မ see စားရ a နဲ့ပေါ်တော့ penny drop moment for them, that's for sure. 57ဒီကနေ့လည်း Don't know how many times you can drop a penny though. Well, it depends how much money you want to pick back up at the end, right? It's true. Hopefully you got a good back. 有咁啊你啊，我呢又知道邊邊咩咯？ A lot of mid control being given away to Australis at the moment. 哦，但係第三 Heavy 咪衰得 presence 啦。 towards Palace. That's where they are concentrated. But is it going to be to any avail? That's the question at the moment. Nico starting to make his way through Palace itself. The rest of his squad over in mid as well. Good execution on towards Yabi to start things off. But you do walk into the stack now at this A site. You're going to start to get the awareness levels on it as well. When Nico swings out of the Palace and just, well, A main we haven't seen. That's where they are. We confirm that information. And it's all down to Hooksy when device falls. And he's even going to potentially be heard. No, he'll be good for one on a Monacy. And a second on the Tessus. Okay, it could look to be a little bit damaging, but the money is still relatively healthy for Team Falcons. And they do, in the end, make light work of that round. Yeah, he was looking a little dangerous there, Hooksy. Just some, resistance at the end. Maybe if you could take it all out of that, get away, it would have been a nice little bounty to take, but I think they just really need rounds at the moment, Australis. Exit kills are all nice and good, but if you're not getting the rounds on the board eventually, man, you're going to run out of steam. And we saw it in the first map, right? Like, they were completely undone by a rampaging Falcons, and I think as though, the signs are there for this to happen again. This gun round really needs to go the way of Australis. Otherwise, going to find themselves in big trouble, and that's going to be contact play straight to device. Sorry, test it. Darby. No, yeah, I don't understand. Device got an opportunity to try and deliver something, but Nico has something to say in towards the site as well. We're starting to get the trades out where we possibly can. You can't afford to miss the shots like that one. Kicksan does get traded in the end, and we'll settle into a 2 versus 2. But old mate Yabi, well, he's still on the A side itself, so he's going to have to link up with his comrade. They're going to have to reach together after short. 2v2 Yeah. ပြီးတော့အတန်နေကြားနေရပြီဟာနေဦးလေ Honesty on the line. ဦးပြီးတော့ border utility ဘာညာမစောင့်တော့ဘူးလားတစ်မျိုးလေး Nope, and now just Yabi. He has found the timing to slink on in. Missed shot from Monacy. He might get felled here as well by that HE, but just dodges it with a good little sidestep. And Kyosuke's position not even expected from Yabi. It does technically get a little bit close there. What could have been for Australis, but it just doesn't face Falcons, does it? Yeah, these contact plays that they've been, executing on what we first saw as Nuke and now Mirage have really kind of put Australis under the pump. And honestly, they're so explosive. Once they kick into gear, Falcons, it's really difficult to try and stem the flow. Well, this is a chance there. But we're only going to see, a partial buy coming out of Australis in this round. They just want as many gun rounds as possible, but also want to be competitive in the rounds where they're not possessing guns. Yeah. Just going backwards and forwards between buys and little party mix assortments of pistols and submachine guns. Maybe sometimes you get the A1S in the fray, but really never coming out with anything, is it?
He'd almost just be gifted around by Team Falcons at the moment. We'll see what can happen here. There was damage last time in a mid-affair such as this. Flash goes in. Kills start to come on now. This is looking a little bit better from Astralis this time. They'll come out on top in numbers. They'll take an AK as well as Nico gets in towards the A site. I don't know if he's been spotted by the angle of Hooksy. It feels like potentially, but downrange. You're not using an MP9 in a challenge like that, so he's just waiting for the smoke to fade. He'll be tucking himself in it as well. Monacy, aware of that one, sees the other member over towards short as well, but you gotta expect Stayer coming from behind. It's not expected at all, and this is the opportunity for Astralis to pull their rounds out. Well, double it they did. It was a hard grind, wasn't it? To get themselves involved. But it's honestly this push coming through. Made all the difference, and so Falcons have to go back to the drawing board. They do take a tactical timeout on the back of that second round loss for the half. If they can recover themselves nicely, obviously it really does put a little bit of pressure on that city economy too. Yeah, I thought, you know, at the 6-1 moment, you'd be absolutely chilling if you're Zonic, for example, right? The boys are doing what they need to. They did what they needed to over on Nuke as well. One round comes out like that. Just have some involvement and just make sure that we steady the ship back on track. Still on the way for a really sensational T-half as well. Bit more rampy up through towards mid this time. Kiyosuke and Nico just absolutely booking them. And there's even a split in towards this A side as well. This just feels absent in this round for Astralis, and that's not even to take really anything away from them, because unfortunately Team Falcons have just really destroyed you. Straight Device finds one. It might just be one and done. He's already heading for the hills. Yeah, there's nothing you can really do to salvage this round, right? Like, all you're going to try and do is play to retain that orb, keep it in his hands. And you can already see Nico's on that extreme flank. So, you know, this is going to be Device with his work cut out for him just to hold on to the orb. He's going to be... nope, can't do it. Just, you know, executioner style from behind. Very blessed timeout to come through from Falcons that time. Yeah, this Falcons T side is bussing. Yeah, and unfortunately for Astralis, it's a bit of a paper defense, isn't it? Hopefully they're going to be able to turn it around. Another AWP has been delivered to Device's hands. There's a lot of faith that he's going to be able to do something here. Again, just fast down catwalk. Really trying to apply very quick pressure. Pressure on short too, isolating Hooksy. Meanwhile, he's going to be present on the A site. Drop the top of con smoke. That just alienates Device from being able to really see anything. Blow open the smoke, spot that's nothing there. And now Falcons will start to adjust. 7-5 Device option MP9 D and close by and now close up baseman of what you catch some timing here as he steps out through mid-connector. Device also got eyes on it too now though. That's the issue. Should be traded there, doesn't hit the shot. Will he get a second bite of the cherry? Oh, Tessus. Man, Tessus on out. Yeah, I mean, it's unfortunate for Device there because Yabi misses 2 shots out of that 5-7 and then loses his life. Maybe inconsequential at the end of the day anyways, because it was what, the 3 versus 5 at that moment. He gets the kill. Look, maybe there's a way in which that one did work out, but the poor old Magisk now, he is just
Looking for an AK if he can get one, and that's not going to happen either. Yeah, There'll be a fight for Astralis in the next round. But we are staring down the barrel of a very possible 10-2 half of what we saw in the last map from Astralis. They need everything that they can get here on Mirage. Yeah, everything they could possibly muster. Otherwise, yeah, the second half is really going to be quite an uphill battle. You can just see that the timings Falcons are able to execute on Astralis is just highlighting how much of a weakness there is in the moment at the moment in terms of the cohesiveness on the CT side, right? Like the fact that Tessus is able to step out the vice of the Palace in the last round very easily. I know it was only facing a 5-7, but still, the amount of times they've been able to do that on gun rounds, just step out on this side to a completely bare defense. It's been quite alarming. This round, though, isn't going to look too bare, as there's a double AWP set up in. It would have been a nicer fight to open with as Hooksy with that orb, but Modesty only gets tagged, and another opportunity will not connect. Okay, Yabby's actually going to go for a push. This could be make or break. Ooh, good trade though. Oh, landlady with a chain. This late activation through mid-connector is of concern. Device is looking for it. Yeah. There's the Palace protection as well. If Nico comes out a little bit later, still got the crown on his head for that situation too. So if he can keep on getting some victories from there later on in these rounds. I mean, there's only 2 to go, but this is the angle that Team Falcons are going for at the moment. A lot of utilities start to execute in towards this A side too, and Magis starts to rotate on over. You need everything you can get if you're Astralis, and that's a bit of a problem, isn't it? Nico waits very patiently and finds results with that duel, but you do bowl over Monacy. With 30 seconds to go, Device takes the forward line, gets traded on out. We keep on rolling with the punches in of this one, and Magis finds a very keen frag. To bring an untenable situation. A 1 versus 2, the crossbeam 10 seconds. That goes down. Can you come out with the 1 versus 2 right now and just destroy the dreams of Astralis on this season? For Astralis to get that third. Hooksy patient under pressure there. So much pressure coming in. To be honest with you, I thought he did really well just to get the plant in that situation, let alone bring it down to a 1 versus 1. But it is a costly round for Astralis. They do lose 4 weapons. But honestly, Device was instrumental. He was forced off the comfortable line. Had to take a far more aggressive stance on a ramp, and he got the job done. So bringing Astralis their 3rd round, but I don't know if it's going to be enough. They've got to get this last round of the half to give themselves the best possible chance. And change of pace here for Falcons hasn't worked out. What is he? Trade with you there. What is he getting? Good for the shutdown. Failure to that. I put on me out. Shifu. 5 versus 2 running. That goal of him again. Like that. Shifu. တီရောက်ပြီနော်ကိုပက်ပါတီရောက်ပြီဆိုတော့မိမောက်ပြီပြောသွားတယ်ခုနကတောက်ပြီးကြည့်နေကျင်းနေရှုံးလာတယ်ဟာ19လမ်းမှာတော့ကြည့်ဟုတ်နေမှာဒီကဘူးစစဖူလေးပေါ့ရန်လို့ဟိုး very welcome ဒီကဘုတ်တော့ဖျားတယ်ဟာပလီယောတက်ပြီးတယ်ပြီးတော့ကိုတော့ပလီယောတက်တော့တယ် Slow and steady here, trying to win this race. 别不要啊！我是把你牛一空里头我来。干嘛呀？因为是0，啊是这样偷啊喽，对不对？呀，就拍你代表太表了，他妈的。There could have been a way. There could have been. Just in the right place at the right time. 是的，来了，冇地嘛，他妈的。
Honestly, time လွဲသွားပြီထဲ It's going to be it. 8-4 တီလား အဲ့ဒါပြီးသွားပြီအ Fourth ကုန်လုံးက round 8-4 မှာနေဆုံးသက်သွား to ပြီ bring things ဘ up ယ် to ကတော့ the ကြည့်လိုက် half. လို့ရ They give themselves a 8-4နော် A pacey pistol round from Blitz and the ဒါကတော့4-0 pistol round from Blitz and the Wait, boys sees the Mongols Dunk, through in a dunk. 3v2 post plant. ဘုံကို Yeah, when Donk and Shiro get picked in ကြည့် your ရကုန် backside, အော်လိုက်တာဘုံကို you're ရ in for a world of hurt. ဟိုသားဆိုရှက်လို့ဆက်မတော့မျက်နှာအုပ်ကြီးကိုတယ်တော့ So he moves in. He's ဆို got တော့ one 3လေကိုတယ်တော့အေး kills. တကယ်တူတော့နေ Droppers စော kit မယ်လေ Save some time, but Sway Yeah, loses his oh, head. they're And Messino nah, comes sure through later. with 3 to secure a Mongols pistol. တော့မလုပ်ပါ Mara is out of his They seat, do very well, knowing the yeah. impact of these They do early very half well, yeah. rounds. Looked very proud of his team. There were 4 don't through let this the group Nava stage တို့ without ရှိ him လို့ပဲရှိ up ကျန်တဲ့ until တို့ today. ပေါ့ပေါ့ပန်းပန်း40ကြီးဖြစ်အမားကြီးပဲဘူးမှတည်ငြိမ်ငြိမ်ကိုပြန်ကမ်းပတ်ပြီး Showed ဆော့ up လို့မရ just ဘူး in time in China. ရောက်ရှိလို့ပါပြီတဖန်ကြိုးအေးပဲဆိုတော့လုံးနေလိုက်ဆောင်ကြုံ And we talked to no end about how stacked this tournament is out here in Chengdu, Yeah, how it's Kuba, the he say, perfect Pressure precursor thing, she, to the no, major. တော့ထည့်နေရဘူးကကျွန်တော်တီဆက်ထည့်တော့ 9 of the 10 top 10 နားလို့ squads, and ဘာ when ဒီ we ပဲထည့် take a look at those သူတို့နှောင်းလေး playoffs, စော့နေရတယ်ဟုတ်ပါစပယ် 6 teams in it ပုတ် total. တာပါတမ်းပါ 5 of them will be from the top 6. And if She it's wrote, Spirit but that end up don't missing do the it, boat, Don't you especially on the do back that, of you this don't, matchup, yeah. they're kind of the squad with the least reason to do so. Mongols အာ with ကြည့်တ that ယ်မှာ wild Yeah. change heading into this event right ahead of the major. Controllers in, Senzu out. Losing a huge ကျန် part တော့ of မ their ပိုင်တော့ team. ပူကောင်ဟုတ်ပါဘောလေဒီမှာတေးဝါဘောကင်လို့ရရင်ကောင်းသွားတယ်သုံးအောင်စားစပရီရက်တကယ်ကိုရုပ်ရမ်းပေါက်သွားဒုံးနဲ့ရှိလို့ပဲရှိတော့ Two-team spirit. strategy ကြီးကလည်းဖေးတာနေပြီလမ်းရှောင်းပဲရှောင်းအဲ့ဒါလေ They စီ take စီ the မ eco လေး there. They deal with an unfun round, but now they get to bring out the guns. Shiro's AWP has တော့လည်းရက်တောင်ရတယ်ဟိုကကိုစပရီပွဲပြလေကွာဘာဒီမှာမလဲကျင်လို့10မိနစ်ကွာမှတ်ထားလိုက်တစ် round 10 minutes ဆိုတော့ At least Shiro has been extremely တော့ရောဖြော reliable ပြင်းရောဖြောပြင်းနေနော်ဒီတင်လာရဲ့ every game in this group stage. ဒီပြမယ်နော် Donk giving the mid, spamming through the red smoke, damage done to Blitz. Shiro with a decoy far away, but he's scoped up in main. He will leave to Near on his own. Mizino clearing these angles. It's a messy spray. To Near gets a double. Shiro still here to ရှိတော့လည်းမ respond. လွေးရှာဘူးလှူရှာ 4v2 Spirit. တော့ကျတော့သူ့ရဲ့ငယ်ဘဝရဲ့ Strong လူ start to ယူ the ငယ်ရွယ် round. မှုတွေ Donk has just missed that time. Someone Chopper did picks up the base info and and yeah. everyone turns back. စောင်းကောင်းခဲ့ပြီးတော့မှဘယ်လူပြမှုတွေကောင်းမွန်ကြက်တတ်မှုတွေ Shiro finds တော့ his မွေးနေ second. ပေးစက်နေရတော့ Make it တော့ 3. အောင် No, ခဲ့ Donk is there as well. Okay. So, တော့လည်း stars ရှိ of ဘူး spirit ပြင်လိုက်ကြ shining ည့်တော့ bright. ရှိဘူးတင်းနေရဘောခုနပါဆရာကြီးတွေလာပြီဟလားမမီးဆရာကြီးတွေလာပြီဟိုရကိုနေရကိုဝယ်လိတော့ရဟုတ်စေဘကစပယ်ဆက်ရဟာကိုပါဒီစေဘပရဂျာသိမကြည့်တီးသားထဲတော့မှာ Team Falcon still အဲ့ looking ကျိုး around သိနေ their ဖစ်တိုး full သူနိုင်ပြီလေ advantages here Australis in က IEM Chengdu with တို့ the လည်းရတော့လို့ 2 ကတော့တော့ရပါ series စီရ that တော့ they ပါငါဆိုဘော play. ပြီးဖို့လည်းပေးရ If they can close out here, they'll do so again. အဲ့တော့ဒုကေ30လောက်တက်တာမလွယ်ဘူးတဲ့မနေ့ကလား Looking at အာ you. တို့တနာပါ white kids Get a on little text bit ဘု closer, န်းတ get ရန် off ကေ to တီ the ကြာ races on this ဇွန်တက် T စားပို side. ကောင်းမဲ့ကောင်တွေပေါ့နော်ဟီရိုတွေကလည်းလူရောင်းနေအောင် Certainly ချင်းရလို့ကျဇွန်တက်ကလည်းဟုတ်တယ်နောက်ပိုင်းတော့ KD ရန်ကြာ players straight down catwalk. They've got the See, big boom, presence yeah, as I well. mean, So yeah, Halls like, testers will be watching that. အာရတက်စိတ်တပေါက်ရအောင်ရှုပ်ကုန် So just Sure, the well, players yeah, too we short are to about contend why with they- testers what the actually pros decimated why that the big people? Halls presence. အာထောင်ချောက်တဲ့ဝင်သွားကြီးရအောင်ကြီးတက်ဆက်ဘယ်ကထည့်နေရတော့ဟာ He's got no ဘာကြီးလေ teammates, တက် they're ဆက် all ဘယ်ကထည့်နေရတယ်လို့ He's gonna Yeah, have to this just is play a 5v1, no stress. ပရမတ်တက်တယ်နော် If there was ever a world to try and come out with Only, some only. pistol round, it's going to be Yabby, right? He's been good for the pistols, and then we're wanting a little bit more from him after the fact. We'll see if he can get another big one here on the boy, A best site. strategy, yeah, Tessus no on one, 1 cheapy HP. one, He's not aye. even going to be the first. He can't Yeah, even yeah, finish him cheapy off. It's one, Tessus to cheapy get one, the cheapy kill one, and a 4K of his own. တို့ညက်သွား Things are from bad to worse. Australia's getting အဲ့ the နောက်ဘက်က plants. တက်လာတယ်ပဲ Yeah, အ but ပတ်မှတ် that's it, နှစ်ကောင် mate. တွန်းလာတယ် That's it. They were completely bowled over, trying to get themselves into B. And, well, yeah. Look at this. He's just the rock. Look, fair ဒီ crack လို to လို Yabby. ပြောတော့ You know, there's only so much you can do in that sort of situation. You got the bomb plant down, and
that's really about it after that. So it does give them some weaponry, some money to work with in this round. So they're going to force into it. You've got Yabby and, of course, Magisk on the Galils, which we actually saw Falcons put into very good effect in... the first half in the exact same sort of situation after losing their pistol. Yep. Device gets softened up by the HE grenade first. In the spread positions around the map, though, you are definitely looking at these Galils, as you mentioned, to do some significant damage. Kicksand down to 12 HP now. He'll second guess himself going for any ambitious attempts over at that A site. You're just back to regrouping here for Astralis. Going to try and overwhelm this A site. Kickson's going to change his position up. He actually doesn't have a lot of HP to work with whatsoever, so him either being at the... Kickson Louis video စီပဲသွားတော့ကြိုးစားတယ်အင်းမ4ယောက်တော့ရှိတယ် smoke set တဲ့လုံးတော့စလုပ်လာ stairs ကနေပြီး cross ကိုပြစ်လို့ရတယ်ပေါ်တာတစ်ချက်ချောင်းနေတယ် Kickson နဲ့ smoke ရှိမှတဲရှိနေတယ် smoke ရှိ pop လက်ရဲ့မျက်လုံးရှိလာကန်းတယ်သူလက်ကန်းကိုလက်ကန်းဆိုပြီး device ကြီးကနေပြစ်ခွင့်ဒီကို double kill ရအောင်လာနိုင်သွားသေးတယ် bonus CD ကလှမ်းပြတယ်တရားမှမသိပဲသူတေဆုံးသွားဆိုရင်နောက်မှာ 4v3 2v3 ဆိုရင်နေတာတက်ပြစ်သွား CD ကိုထပ်ပြ aggressive ကိုကြိုးစားမယ် kill စုကတယောက်ရ matches 10 တော့ trade နောက်ဆုံးတယောက် Texas ပဲကျန်တော့တယ် TSS နေတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာ 1v2 ဆိုရင်နေတာ smoke တက်တက်တော့ကြိုးစား matches smoke ကိုချောင်းနေပဲ matches နဲ့ကိုရီးယားလွဲလေးဖြစ်သွားတယ်နှစ်ထင်ကိုထည့်တယ်ဆိုရင်တော့ 5-9 ဆိုရင် Australis နေရတော့ပြန်ကမ်းပဲပြီတဲပတ်သွားလို့ဒါကသိကောင်းတော့မဟုတ်ဘူး They will echo what Falcons did to them ပြန်ကမ်းပဲပြီ on that T side ကို too. နိုင်တာနော်ပြစ်စုနိုင်တာမပြောချင်ဘူး It's kind of mirror matching itself, isn't it? The way that these first few rounds of the half have played out. တီတိုင်းမှာထည့်ပြီလို့ပြောရတယ် CD မဟုတ်ဘူးတီတိုင်းမှာထည့်ပြီ And so just back to pistols for Falcons. pistol တွေဖြစ်သွားပြီ farmers တလက်နဲ့ monacy တော့ hero rifle ဝယ်လာတယ်ဆိုရနေတာအော်ကိုတော့ force ပိုင်းလာတယ်ဗျာအော် falcon နဲ့ဒီ force ပိုင်းရှုံးရမယ်ဆိုရင် fully just to take that let's go early on. let's go around Also trying to prevent a push and drop through underpass as consequence well. CD ကအဲ့လိုရှုံးရတယ် eco ကဘာညာနဲ့ချက်ဖြတ်ပြီးတော့ goal လုံးပန်းလို့ရသေးတယ်ဟုတ်လားThis is where you may see the fruits of Astralis' 2 rounds at the tail last half come into play. Shot down the force attempt of Team Falcons. ပါမယ်တဲ့ပေါ်လာတော့ရိုက်ခွဲလိုက်ကွာကျန်တာကို equal မှာမယူချင်း on slave မှာရမှာဒီ side မှာတကယ်တော့ Kitchen တယောက်ပဲရှိတယ်ခုနကတိုင်း Kitchen နဲ့ CD ထိန်းတာမဟုတ်ဘူးအခုတော့ Canada cross ကိုအတက်ထိန်းတာပဲကွာ Canada ကနေတက်လာမယ်ဆိုရင်တော့ Kitchen smooth လုံးနဲ့ရတော့ရအောင်ထိန်းနေပြီဒီစောက်သိမရှိဘူးနောက်တစ်second 20လောက်ထပ်ဆောင်မယ်ဆို information အတိအကျရှင်းလင်းပြတ်သွားရပြီးမှ၄កောင် stack ပြီးတော့အိမ်မှာတယောက်ပဲနေလိုက်တာမျိုးNico Monacy နဲ့တူပဲသတင်းလုံးကတော့ပြီးမှမှာနေတယ် McDan နဲ့ရပြီဟိုတလုံးအုပ်ထားရဲဆို Jungle ရဲတော့တိုးကိုကြိုးစားတယ် Ooh, kicks in. CD တိုးမှာဘာလို့လုံးချတယ်အစီက McDan နဲ့ bonus မို့တိုးတက်ကြိုးစားတယ်ဒီဆောင်သိမ်းမရှိဘူးခြေနဲ့ကြည့်နေအေးဆိုင်ကတကယ်ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ Kitchen တယောက်ပဲ CD ကထိန်းလိုက်ကိုနားနေအတန်လာပေးလိုက် CD ပြန်တော့တိတ်လိုက်တယ်လို့တော့လုံနေဗျင်လုံးတော့ပုံမှန်ဆိုရင်ထားမှာကျွန်တော် A side ကတော့ဒီချိန်မှာကျွန်တော်ကြည့်ရတဲ့လောက်ကတော့ okay hook scene နဲ့ B side တော့သွားရိုက်တယ် Why don't you just dig inside and have a go? ကို farmer နဲ့လမ်းပြနေဟို C ကန်တော့ပေးလိုက် Movie 4 ဆိုရင်နေထားရောက်သွား Kitchen တော့ဒီ show ဟိုးနေတယ် now and Kickson hasn't been seen just yet. He's going to sliver on out. Okay, device နဲ့ Kitchen တော့ target တယ် C4 plan နေ plan ပြီးရချိန် Okay, 3v4 ဆိုရင်နေထားရောက် M41 S လက်နဲ့တို့ဒီဘက်မှာ farmer ဆက်လက်ရပြီဆိုတော့ဒီကောင်နေ save ဖို့ပဲကြိုးစားတယ်နောက်တော့လုံးဝ USB နဲ့ထွက်တာတဲ့ဆိုင်တော့ဒီကနေ့ကြလို့ရှိရင်ဒီကောင်ကိုကျွန်တော်ဒီမှာ gun နဲ့စစ်တယ်ပိုကောင်းမယ်လို့တွေးလိုက်တယ်ပုံမှာ armor တွေလည်းပါတယ်ဆိုတော့လေဆိုပါဟုတ်လားကိုလိုဖက်မှန်နေလိုက်လာပြီ is just importantly you need smart 360 left side မဟုတ်ကြည့်တယ်ဟုတ်ပါ you're a map down where it felt like you were out more times than you were in တဲပေါ့ပါ really slow ပြကမ်းပတ်ပြီတီဆိုင်တော့ကိုရောင်မယ်မပေးတော့73ကို73ကိုသေးလား Yeah, little by little though plan နေနဲ့တာပြစ်ပြလိုက်တယ်အောင်နောက်အောင်လို့ဒီကနေ့လာညှော်စီပုတ်ကြီးလုံး this match trying to grind their way back in no easy feat တဲ့ mirage နဲ့ကန်ဝဲသွားလို့ပဲဘယ်တော့မှမနီးစက်ခဲ့ဟာဝဲလက် that M4 will be a nice ဘာမှစင် F1 Accelerator ရှိတယ်ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဒီကဲတွေနဲ့ပြန်တော့ထွက်လာဆိုရင်အာမမပါတာဒီဆုံးရတဲ့ဘောတာ2ယောက်လို့3ယောက်လို့ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာအာမမပါတဲ့3ယောက်ဖြစ်သွားတယ်ပါရ save ထားတဲ့ဘေးတော့ပါသေးရောနော် gan နေတယ် been doing some good shooting so farmers နဲ့ F1 S ပါတယ်ထပ်ပြီးတဲ့ BU အားပြုတ်ပြီးတော့ထိန်းထားတဲ့ပုံစံပါပဲ
Aggressive give လာ it မှာ to ကျွန် the တော်ကြည့်နေ youngster. သေးတယ်ဆို Set တော့ him up for Monesi ကတော့ success. He's also Jungle ထဲမှာ hold ထား very လိုက်ပြီနောက် capable တဲ့ rifle fire တယောက်က of Bishop a bit of high noon action too. So we'll see. တိုင်မင်းမ Cheeky တော့ boost on the ငါတို့ brakes. မင်းမတော့တော့ငါတို့မင်းမစော့တက် Keep going towards this Oh, unders Mim route for Dong, Australis, Dai, and Dai, for a bit of a Dai, mid Dai, proceeding, Dai, you Dai, might Dai, fall prey Dai, to Dai, something Dai, like this ခုခုလှုပ်လိုက်ခုခု in the early stages No, of this no. CT side. လုံကိုမင်းနော်ဒီမှာရဂျန်ငယ်ကိုကြည့်ရကွာငါကောင်နေတော့ဂျန်ငယ်မကြည့်စော့ဖို့လို့အေးမင်းမသွားနဲ့လို့တော့ပွင့် It's not even the player on top. That, အဲ့ that ဒါ came ကြောင့် with a တော့ little မယ်အဲ့ spray တော့ too, secure မ didn't ဖြစ် it? နေဘူး Little ပြုတ် verbal. စုကနေနေတော့ကျွန်တော် short မ boost ပြီးတော့ကြည့်နေဖြစ်တယ် short information တော့သိမှရမယ် boost မဟုတ်တော့သဘောမပေါက်တဲ့နေတော့မှာစတေဟာနေနေတော့ For Falcons in this round. ပြီး short နောက်တဲ့ Now his test is He going didn't to want to try dig and it on, not extend beat his it, luck not out beat it, into dig mid. it on. He's adventurous. Oh, yeah, yeah. Finds No way. device. Oh, and Kixon as well. This is falling apart for Australis in a round that there's no business in Falcons having any solution towards. But hold a second. Stair is certainly trying to bring something back. Nico. Oh man. The bomb, though, is at top mid, yeah, and there's guns down as well that you can get a couple of upgrades towards, but now you really start to split positions around as well. Monesi start to get targeted in towards mid, and Nico reveals himself too. Magis gonna jump on up, and Nico will get the shot. I said there's a bit of high noon in here, and it's a yeehaw scenario for Falcons. They find 10. Oh my goodness. မင်းကို Just သွားတာ straight လွယ်လေးကွာဂန်နလက်စီတာ Digging their ကောမ way အီကိုနေမှာ into this. အေးတော့ဘီဝင်ရိုက်လိုက်ရင်တော့ကျုံဝိုင်း That's မ the ပြော Nico I know. Cool, under pressure. သွားတာလေဆောင်းကောင်းတော့ကိုကြီးကွာအဲ့ဒါကြီးကြောက် Buyout of Australis is going to be relatively decent though. မင်းကဘာမှတတော်ကြီးထွက်ပြလို့ရတယ်မင်းဖြစ်နေတာဟော No adventure through the smoke just yet. Wait for that လူတိုင်း flash တဲ before မသူ anything အေး happens. လွယ်လွယ်လေးတွေးမှာအာငေါနေဂန်နလက်ရှိကွာဆက်တက်တဲ့ဝင်ရိုက်တာဘာဖြစ်လို့တော့မင်းသွားချောင်းတာ Just walk it out actually. Mid is not where we're looking to end things as Australis. Together as a team. Back to the corpses of last round. Creeping on up. Kiyosuke looking at the wrong spot. Monesi though, the protector. And now the little young gun gets activated as well. Silenced after one. As the bomb makes its merry way for an attempt to cross. We're gonna try and get Hooksy a gun. He'll pick up the AWP. 50 seconds for Australis to try and find a gap in the map. Don't think that gap's going to be too easy to find. Nico, all the time in the world there on Hooksy. And so they're going to try and get on in just Magisk left. There's not too long for this world. Unfortunately, that is going to be... အီကိုရောင်းမစ်သွားတာငါတို့ drag မှာတော့မလုပ်ဘူးလို့အီကိုရောင်းမစ်သွားတာ Oh my god Any help in this next round? I don't. No. No, yeah. No. There's Full eco. there's nothing you can do. Yeah, you need money for Well, some well, guns well, in the well, next well, rounds. well, This well, one well, is well, not well, where well, you well. take the risk to just force up for sure. တဲ့ပေါ့ပါဂလော်ရီဒီကဲတွေရောရှုပ်ပြက်ကုန်ပြီ no worry ဦးကြမှာတနေရာသွားကောင်းတယ် And when all else fails, Jim, a B rush. That's it. Oh. That's a very meaty grand. Tessa's Ouch. under pressure. But can he perform in the pressure? Can he be turned into a diamond or delivered down to the grave? The overwhelming Glocks now start to come out into this B side. And all right, maybe we've got something to be said about a faithful B rush at the moment for Australis. Glory in a round. Oh my god, 1v3. Easy, no? Glory in a round. Falcons will not be finding 12 Glory in a just round. yet. ရောင်းရေးဟိုကောင်အေးသွားပြီ easy plan လို့ရပါပြီ Australis needed from the stars. ဂလော့လေးလက်ကောင်မှာဒီကတလက်ကိုရှုံးတာတဲ့ဟာတာဟေး They have ကဲ done ကိုကောင်းကောင်းလေးဆို easy နိုင်တဲ့ပေါ်တာတို့ရေအင်္ဂလိပ်လေးနဲ့ကောလေးကောင်းမှုပဲလို့လား device တော့ okay နဲ့ easy ပဲအင်္ဂလိပ်နဲ့ကောင်းကောင်းလေးကောဖို့ပဲလို့လား
ဘာမှမလုပ်ကုန်တော့ပြစ်နိုင်တယ် Should have been around. strategy ပဲလို့ Wild is a word, yeah. Yeah. ဟုတ်လား 11-7 It's မပွိုင်းမ comical. ရောက်သေးဘူး It's Maybe comical, shot right? with When one you here, think that the Toro. round should be going the certain way to Team Falcons, when Yeah, it Galon is in, the yeah. very, Chino, very can't mighty get him a view. investment Galon in from bit, Astralis. တဲပေါက်သွားလို့ And they get in, မပွိုင်းမရောက်သေးဘူးစေးပဲစေးပဲ and they get out with the weapons We'll and take the it, we'll round. take it, It's but hey, brilliant. magic. Well, they might even not hold these guns. They That's the have, problem they now. have. They'll lose one. But either way, you know, Falcons losing Heavy. to Bucks, dude. ပြန်လာပြီဂလုံးနဲ့ထည့်တယ်ပြီးတော့ပြန်လာတာအဲ့လိုမျိုး That kicks things off. Device, yeah? right? Magic with a Deagle, I think a lot of people forget how handy he can be. ရတယ်ပေါ့ငါလည်းပိုင်းနေမှာအဲ့လောက်ကြာပေါ့လို့ပဲသာဆောင်းဆန်သွား My god အဲ့ဟုတ်တယ်ပြန်ရပြီအဲ့လိုလုပ်ပါ I think for me, it's just more importantly, you know, Yeah, they in will these see that. sort of situations as တော့ well, you need တဲ့ a ပြီးတော့စီမီ catalyst, တက်မှာ right? Is တဲ it ပေါ a က်သွားတော့ single ဂလုံးတွေက round? ရှုံး Is တာ it a ရှက်သွား player? တယ်ဆိုတော့ Generally, we have seen it be, you know, an actual player that will come out with the Shall we moments pause and it then back try on to it, hype them up. In history, Magic has been someone that can do that, but right now, right, there's been a bit of faltering in the server. Been putting up the performances so far, getting a couple of clutches here and there as well, mind you. But come out with some very important rounds that will call the nth hour. Got to spark something. Farmers နဲ့လက်နဲ့ F1 နဲ့ကိုမှ order လက်တော့ပါလာတယ်ဒါကတော့ Monaco ဘက်ကဖြစ်ပြီးတော့ Australia ဘက်ကတော့ Omni Rifle 4လက်ကို F1 တက်လက်နဲ့ပေါ့ဒါတော့ကောက်လာတာကျွန်တော် AK Rifle 3လက်နဲ့ဗျ Monaco ကတော့ Permanent တော့ Omni နဲ့တဲထောက်ထားတာမျိုးရှိပြီး Yabi ကတော့ Yabi လာပြီဆိုတော့ဒီ market ဒီ kitchen တော့အသေးဟိုဒီ kitchen Permanent တော့အသေးဟိုမှာ Well, ဟို Falcons ပြီးတော့နောက်ဆုံး minute second နေမှာဝင်မှာ Magic ကတော့ email တွန်းတော့အကုန်လုံးက passive in a ပြန် matchup ထောက်ထားပြီးတော့ directly တမလား against တွန်းတာတွေပဲပြန် Vitality. ပြီးတော့ That's ကြည့် the နေတယ် reality of this match. Honestly ကို camera flash မပိုင်းတော့လွယ်တော့မလဲ So the လုံးဝ loser စာ here, their next ဒီ match ကတော့ is ကောင်းလေးကဘန်က against 3ည Vitality, finished ဒါ third. 3ပြီဆိုတာဒီဘက်ကလည်း time ကဝင်ဖို့တော့လိုတာဖြစ်ပြီ Monaco ကတော့လုံးဝမလွယ်ဘူးဟိုစတဲ့ဟာနေနဲ့ again တော့ပြစ်တော့ step ပိုင်ထောက်ရတဲ့ point ကတော့တေသွားမှာပါဒီဆိုင်မှာတကယ်တော့ Monaco ကြောက်ဝဲရှိချင်းချင်းဆိုတော့ချင်း rotation ဒီကောတဲနဲ့ပြေးလာတယ်ဒီချို့အေးYasuke overlooked as well. This is where it starts to fall apart တို from င်မြောက် Astralis. နေ They တာ win the တိုင်မြောက် hard နေတာ ones. ဘီပတ်မတိုးမယ်ဆိုတော့ And they ဘီ might ရှော့က falter ဝင်ပြီး on ကိုဖို့လို the ရဆိုပြီး less ဝင်တော့ hard ဟောက် ones, စီရဲ့ but တိုင် still မြောက်ပြီး hard, ရှော့ don't get me ဘ wrong. လို့လေဦးစီ An AWP staring down at you at the B site. You've not really got some util proceeding in Good, to you won't receive facilitate them. advantages. Is very difficult now. Magic's looked at as well. Good for the first one. Cannot allocate the second. And whilst Device gets Nico, there's only 14 HP in a 1 versus 3, and he gets his face obliterated at the end. It is now series point for Team Falcons. Certainly going to be very difficult for Astralis to fight back into this series from here. It's a nice shot from Device. The problem is, though, the next matchup he has directly is with Manesi. And that is a difficult angle to try and force. So a tactical timeout from Astralis. Might be their last of this series. Because I don't know this is going to go into overtime. So they've got to make it count. What's going to be on the menu for them? What Astralis going to be cooking up in this round? I think on the T side, they've kind of struggled to crack this egg. Certainly so, and you're doing it with an assortment of weapons that doesn't embolden confidence, does it? At least Device has that all back in play, but he gets overshot a little bit by Monaco. The mid prowl at the moment. Seeing the boost with the AWP. ဒီဖင်းသေးပြောင်းတာအောင်းနေတဖိုင်းရပူပြီးကြောက်စုလို့လိုက်ခွဲလိုက်ရှုပ်အဲ့နဘက်မှာတကောင်ထက်ရှိနေတယ် None the wiser. နဘက်မှာတကောင်ထက်ရှိနေတယ်ဟိုးရောက်ပတ်မှန် concentration ပတ်တည်ဝိုင်းခင်ရောအော်ဘိုင်းတော့ဝိုင်း Oh dear. Oh dear, Nico. How have you gotten away with all of those ones? You've stolen it from Kixon as well. And as Magisk falls, it's all down to Yabi. 43 HP and a 1 versus 3 to hold on for Astralis in this series. A bomb in no man's land. And if Kixan still goes on a journey, he will find it. But now the jig's up. Jabby. Oh, Mr. Yabby. You've been found. Yeah, there's not much for him to do from this position, is there? Nope. Good luck. I think this is safe to say that Astralis
will likely be matching up against Vitality in this next stage. And that's exactly the way things will finish. Nice and easy for Manesi. And that is easy for Falcons too. I think it's